Pologa ua afu ai le saolotoga po fea o i ai le olaga sa ou musu ai ua oo mai. Ae po o le a ea le mafuaaga ua taugata le soifuaga le atunuu o lo o tagi mai ala. Taʻitaʻi o si o tamalo taliga e fia faalogo so siʻu fofoga seʻi mapu ai lou vaivai. Ae aua e te faatemeteme vaai mamao le lautele o loo tau faatoalota laueleele. Si o taoga fiafia Samoa a o taumafa nei soloa o ola ei ua lauiloa ua soa i le lalolagi atoa. A o si faileve toai le moa ma le miti e patuamoa masina ia e teuteua le mea atoa. Ia te au le agaga maulalo ma le agaga fiafia tele ia e tuuina atu ai le lima faatalofa i lenei lava vaega itula ia o le tatou mafutaga i luga o peau o le ea. Sau ia se taimi ia ona fola foi lea o le fala o le faamoemoe o le aso ma le tatou fesaga'iga i luga o peau o le ea i le tautua masani a lau leitio faasalalau mai Amerika nei, le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalama o le Mapu Maia i Fale nei. A o le taimi nei, ia se i o tatou mua ia ona ave le faafetai, sula le viiga o le Atua, aua o le polokalama amata foi lenei a lau leitio faasalalau mai Amerika nei. Ia ua manatu ai o lea o le a tomua i se tatou faafetai siitia i le lagi, ia ae a lenei aso matagofie, talitonu foi o manuia mea uma i lena tafailagi e pei ona outou mafuta mai ai. Taimi nei, ia o le a tatou vivii ma faamanu i le alofa o le Atua, ia i le viiga ua saunia. Tatou vivii. Ae se i uma ia la. Amen. Tusi Faitau e faasino i ai ia faitauga o Afioga a le Atua i lenei aso i le Tusi Faasino Aso a le EFKS, o le Ekalesia Aoao foi. E faapea lona manatu autu, ou te sailia au mamoe, ou te sailia au mamoe. O le Tusi Faitau o le Tusi a le Perofeta o Esikielu, feagaiga tuai, 34, fuaiupu muamua e tau i le 16. Faiga masani lava le tatou polokalama o le mapu mai ai fale nei ana faigalotu. Ia, Samoa e, e le toe taulima taitaiina lau faafofoga i le faitauga o Afioga a le Atua. Ae a maua sou avanoa, ia, faitau ane le Tusi a Esikielu i lona mataupu e 34, amata le faitau i le fuaiupu muamua seia pau mai le fuaiupu e 16. O i ina o lo o i ai i totonu le tala o le manatu autu o lenei aso, ou te sailia au mamoe. Ae i lau faitau i nei fuaiupu e 16, o lo o faaalia ai e lua vaega o lo o tautala i ai le perofeta e tusa ai ma le feau tuutaliga a le Atua i le perofeta ina ia faailoa i lona nuu, o mamoe ma le leoleo mamoe. E lua maga o le feau faale-talalelei o i le mataupu o le aso nei. Leoleo mamoe ma mamoe. E pei o mea ia e lua o lo o tautala i ai le feau. A o le o lo o tautala, o le ona mamoe ma le ona le leoleo mamoe. O se aoaoga sa ou faitauina ma ou maua ai se vaivaiga faatiakono i totonu o le mataupu o le Tusi Paia e faitaua e so o se tagata lotu ma so o se tagata faale-faatuatua ma so o se tagata e talitonu i le Atua ma faitau le Tusi Paia. O le aoaoga mo au ua faamanatu mai i ai, o faiva eseese e lua o le leoleo mamoe ma le mamoe, ia aua ne i galo i le leoleo mamoe ma le mamoe, o lo o silasila le ona oe o le ona au. A o le ogatotonu lemu o i taua, o lo o tu ai le ona i taua, o lona faamoemoe e alofa ia te oe, e alofa ia te au. Na te laveaia oe, na te laveaia au. Na te faatonu oe, na te aoao au. O le feau e ese le ogaoga o lona tāua, ma lautele lona faamoemoe faavavau mo tatou uma lava. O lo o faamanatu mai ai, o a faiga a le leoleo mamoe ma le mamoe i lo la faafesagai i tiute e pei ona i ai le soifuaga o i ai le tagata soifua. O le mea ua mautinoa, o le faamasinoga amiotonu a le ona le leoleo mamoe ma le mamoe, e le faapito i se vaega se tasi o vaega ia e lua. E alofa o ia i lana leoleo mamoe, e alofa o ia i lana mamoe. A o le taoto o le faleaoga o lo o i le va o mea ia e lua e ala i le aoaoga faale-Tusi Paia, o lo o faamanatu mai ai e le Atua ia te i taua le taua ona o tatou e vaavaai faatasi i o ta tiute ma o ta valaauina i le ma lenei. Aua ne i galo ia te i taua o le ogatotonu lemu o nā tiute ma faiva feagai ma oe ma au, o lo o tu ai le matai e ona le mamoe ma le leoleo mamoe. Manuia lau faafofoga Samoa, o feau ia a le Atua na ave i lona nuu o Isaraelu, aua o le nuu e feagai ma le Atua ma silasila le Atua i ai. Ua uma ona auina i ai e le Atua auauna a le Atua e fai ma sui o le Atua, latou te folafola atu lana talalelei faaola. Peitai ane, a faitau loloto i ai ma faitau maeaea i ai i le tusi atoa lea e pei ona faamatala atu le mataupu e 34, o lena, o lo o faamatalaina ai i ina e ui lava ina silasila le Atua i le tulaga o i ai lana lafu mamoe, a o lo o faamatala i ina e le Atua, e na te toe laveaina lava ana mamoe. Aua ne i galo i lau faafofogaaga Samoa, o le a lou valaau, o le a lou valaau, o le a lou tiute, o le a lou tiute, e tasi le faamoemoe o le matai e ana tiute uma o ia te oe ma au, ia o ta maua le alofa e tasi ma le faamoemoe e tasi e finagalo i ai le Atua, o taua lava o le fanau e tasi, o le faamoemoe tasi o le Atua mo taua. Manuia lau faafofogaaga ma ia viia le Atua, faamatala loto pea le agaga fetalai o le Atua i uiga loloto o ana lava afioga. Se i o tatou tatalo. O mapu nisi vaega o itulagi eseese mai feau ma galuega o lenei foi aso. Alafaia foi taeao manuia i fanuga lelei o malologa o le pogisa ina ua tuanai. Matou te talitonu o lo matou ola sa fetafaai ai i luga au o le pogisa. A ua manumaloina lou alofa, a ua malagaloa faafitauli ma puapuaga sa tonu e afea lo matou ola. E afua ona o lou alofa. Lou alofa lea le Alii e pei ona faamatalaina i feau o lenei aso i ala i au afioga folafola, ua e faamanatu mai ai e te laveaina lava i matou o tagata vaivai ma le faatauvaa, o tagata le tonu ma le tusa, o tagata fetusitusilimaa'i ma lo matou fetuuaia o le lelei ma le leaga, ia a o lo o e faafofoga lava oe o le laveai mai i lo matou vaivai ma lo matou fano i faiga malolosi a le tiapolo. Faafetai le Atua, talitonu o manuia lou atunuu, le alafai mai mai fanuga lelei o le aso fou ma faagasolo foi feau ma tiute o le tagata ma lana feagai o lenei aso. Mai so o se mea o maua mai ai le polokalama a le siufofoga o le taeao fou ma le tautua lau mapu maia i fale nei, Tama faafetai tele. Faafetai ona o le ola ma le malosi e afua mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti le Atua o lou atunuu, aemaise o au auauna galulue ma le valaauina mo lou finagalo. Manuia mea uma i le talitonu e i ai foi nisi o mafatia ma puapuagatiaina afea e faigata ma mea e tutupu o le ola nei. Matou te talitonu e leo tele atu le leo o le viiga ma le faafetai ua momoli i lau afio i lenei aso a lau fanau faale-faatuatua, ona o lou alofa lea. Faafetai. Fua o lou agalelei i so o se ala o faamanuiaga i meaalofa o taleni, so o se ala ua e aumaia e tausi ai le ola i le tino, a o le mafaufauga e sili i lou agaga, viia lava oe o le ou mea tonu uma. Matou faatoese atu, faamagalo lou atunuu, faamagalo lau auaunaga, faamagalo i matou uma i lo tatou va feagai. Ia ui magalo i matou i le alofa o Keriso ma le togiola e le mafai ona faatuaoia e se mea. O le alofa lava lea e matou te iloa ma le mautinoa e lava ma totoe e ui magalo ai i matou faamagalo. Matou valaau i lau afio ona o le polokalama o lenei aso, tatou ma lau afio i le amataga seia oo i le iuga. Lau feau folafola, alu ia ma le mana ma ia faalautele i lou agaga fetalai mo i matou uma e faalogologo i ai. Ia talo i lau afio, pulea i lau afio o matou loto ma o matou gutu. Ia o matou iloa pea lo matou va nonofo, o a feau taua e matou te soalaupule, faiaoga pea oe lo matou matai. Tatou le amataga seia oo i le iuga, o a mea ua le tusa ma le tonu, ui magalo ia i lou alofa faatamā, le Alii e lo matou faaola. Ua ole ma valaau atu ona o le suafa o Iesu Keriso. Amene. E tonu mau a mau sali, o au mea na e fai, e o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, aua lo malo filemu ua faatuina mai. O ai se na te le matau i lo matautia. O lo suafa Ieova e, o ai se le vivi. E o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe. mautu i le nofoalii mamalu silisili ese o lo tatou Tapaau Sili, ia sona viiga i lo tatou taumafai ma le agaga faatauvaa ma le loto maualalo, ia e ala i le faafetai ma le viiga ua faafoi ia te ia. A o lana pule soifua, ia e ala i lo outou soifua ma so matou ola vaivai, ia e afua ai lenei avanoa toafilemu, ia e fai ai lou leo e fai ma lima faatalofa o le polokalama o le Mapu Maia i Fale nei, ia mai le siufofoga o le taeao fou lau leitio tautua atu i nei, ia i le aai o Long Beach, California i Amerika nei. Ia faatalofa atu ai i le mamalu tele o le tatou atunuu faafofoga tapuai mai, ia i so o se itulagi eseese, ia o lenei kelope, ia o outou maua mai ai le auaunaga ma le faasalalauga, ia o lau polokalama masani foi lenei Aso Lulu. Ia pau le mea, ia afai ua outou faitau mai i lenei aso ua le atoa foi ia nofoa o lo ma vaa fagota o lenei aso, ia e le mafai lava ona tatou taofia ia polokalama ma mea e tutupu o le soifuaga e aofia uma lava tatou, ia o lo o faapena foi ona faalavelaveina ai ia ma feagai ia ma le auauna tama matua foi, ia o se tasi foi o toe ulutaia o le tatou atunuu, ia i lana foi meaalofa e pei ona tatou talie ma tatou faasoa ai i nisi foi o tatou polokalama. E i ai le faamoemoe, polokalama o lena vaiaso, ia ona atoa foi lea o tino o le tama e pei o le fuaitau a le atunuu, ia i le ma vaa seelua e pei ona masani ai. O lenei aoauli, ia o lo o momoli mai ona alofaaga ia i le itulagi foi o le Malo tele o Amerika nei, ia i le mea o lo o i ai o ia, ia ona o nisi o fuafuaga ma tuatuagia e pei ona taua i luga. Ae o le taimi nei, ia o lo o momoli mai alofaaga, ia o le susuga ia Peteru Taavao, ia mo le tatou polokalama i lenei aso. Sau se taimi, ia ona fesootai foi lea o le tatou usoga, ia i le auaunaga mai nei Amerika, ia ma le tautua a le tatou leitio, ia e pei ona outou silafia mai Aukilani, Niu Sila o le 1593 Amo. Ia ae mo tatou i le aso, tele lava ni mea e mafai ona tatou faasoaina i lenei aso, ia o faamoemoe lava ia agalelei le Atua ma fesoasoani mai i aai o outou finagalo ma o tatou manatu. Manatua foi le fautuaga masani a le tatou auaunaga, a i ai sou finagalo fia faaalia, ia faaalia pea ma lou iloa e i ai le ava fatafata e taoto ai ia tulaga o mea uma. Ia tausisi ai e le gata o le mamalu o lo tatou e ui lava ina o tatou te le fevaaiai faafesagai faale-soifuaga, faale-vaaiga o mata, ae o le mafaufau aemaise foi o lafoga ma mea uma faapena o manatu faaalia, ia o le mea lava lena e taunuu ai le upu foi lea, lea e fai mai ai le pese a le susuga ia Lale Peteru, ia o lau gagana lava e iloa ai oe, o lau gagana e iloa ai au. Mea lena, ia, tatou atunuu, tatou talia ia lupe maunu foi le tulaga o le tatou fesootaiga ma Niu Sila, ia faalogologo foi outou tama ma tina matutua o lo o alaala ma papaaao i lenei tafa i totonu o setete eseese o Amerika nei, ia ma nisi atunuu taulalata mai, mamao ese mai Niu Sila, ia i ni tala foi e aumai i o, aua o le tatou nonofo i inei, ia o lea lava o lo o vaaia le agalelei o le Atua, ia atonu o i ai nisi setete, o i ai nisi o maliliu ai ona o le tulaga o le faamai, ia a o mea lava ia e tutupu e pei ona o tatou vaai i lenei atunuu tele o lo o tutupu mai fea ma fea, ia o lo o manuia lava le nonofo ai o tatou tagata maumau i totonu foi o lenei atunuu o Amerika. Mea lea, ia, o le tatou faamoemoe lena i le aso, sau se taimi e fesootai ma Tiatia, ia, fai foi se tala malie foi a Tiatia, ia taumafai atu foi le tatou alaleo ma le tatou leitio tautua atu i inei, ia ona agai lava lea o le tatou faamoemoe mafuta i luga o peau o le ea, ia i le polokalama o le Mapu Maia i Fale nei e maua ai le fiafia e pei ona masani ai Aso Lulu taitasi. Ta le tatou pese lea, se tatou pese ou te fiafia tele i le aoaoga lea e aumai e le tama foi lea o Juna, e i ai le igoa o le alii pese lena. E i ai ana pese e ese lou fiafia tele ai i aoaoga o lo o maua mai ai, lea na te faitaua le P, foi lele toe faamanatu mai ia tatou ia aoga sa tatou amata aooga mai ai i na ona aso, ia seia oo mai i le taimi nei i suiga o aoga, ia ae na tatou amata mai ai i le A A ato, E E elefane, I I ipu, ia o si A A ato lava lena ma si E E elefane lava lena ma se I I ipu lena lea ua Tu ai le isi i luga o le falefono, ia, lena, na amata mai le a ato e fane i ipu, Ia lena, o le tama lena e ao ina tatou toe faalogologo foi i ai, ia i le taua o ona mafaufauga ma ana feau o lo o avea nei i luga o le vateatea e ala i pesega, ia ma le pese lea e taina atu mo tatou e va ai foi o le tatou amataga o le tatou mafutaga e talitonu o manuia mea uma. Gasologa o feau ma tiute i ina ma i inei, ia agalelei pea ia le Atua, malupuipui i outou soifua, i outou femalagaaiga i luga o auala, o luga o le ea, sami, o le vao ma so o se mea o feagai ma tatou, ia tau tapuaaoina pea e aao laveai o le Matai ia fuafuaga ma lavasina eseese o lenei aso. Pese lea mo tatou. Solo se fai na pango ile olanga fasamoa sa sawa yes so ala ile kai o kala o le ko ka vai o falanga inga longa ka penga inga wa amenge le lo kai o le lo maku ma le ko ya inga o le ulu ma le miki e uki ai ki la mori pe u ile vai mai fingo ka o se vai sa lo se su po e si inga ai o le lo maku ai fai lau fala si ko ya inga ile ma mang e au kini fusu e o le pengi o le a o le a mata sa mai kua fa sa mai kua ia to le fane i u o fu o ti fa fa mu mangata na no no mo mo a no ko i pu si sa solo fa no a e fa i u ile ti ta ma le ti ma ma. Faaiu ai le ti taavale, ia, vivaa loa, ia, togi loa ma le a foi le igoa o le seleloi loa i gatai, ia mataulupo loa, ia, ma faatalitali ai le taimi e manava ai le afiafi, ia, ona faapena lea, o le matagofie lea o fesootaiga o tala o le mafaufau, ia, aemaise foi o le foafoaga faia e le alii mo oe ma au, ia tatou te vaavaai ai i le matagofie tele o faiga matalasi e faia e le Atua mo tatou soli. O lea lava e tatou te taaalo ma tatou fetafaisole o uta ma tai, o luga ma lalo, o le ea ma le sami, so o se mea tatou te i ai, totonu o fale faigaluega ma so o se, ia, ae e ama lava lo tatou iloa ma lo outou silafia i le taua tele o le va lea o lo o numia i i, le va o tatou ia ma le ona mea uma lava o lo o tatou tafili saoloto ai. O lou saogalemu ma lou saogalemu, o le manuia, o lou manuia ma lou manuia, ia aemaise foi o nisi o mea taua e faaali mai ai lava i le aso ma lea aso ma lea aso e le Atua ia tatou uma. E le mafai lava, pe a o le feau lea na tatou faalogo i ai nei, e le tuulafoaiina e le Atua ana mamoe. E tausia ma leoleo e le Atua ana mamoe. Ua faaaogaina ia tala faafaatusa foi lea e le agaga fetalai o le Atua, ia e momoli mai ai le feau i lana tagata, tatou, oe ma au, tatou uma. Tatou lea e agai i ai feau nei, e ui lava ina o tala faafaataoto, aua o le isi mea lea e leai na le malamalama tele o isi tagata faitau. E pei a faitau loa i le tusi e tau ai le mamoe, ia e ave sao lava le mafaufau, ia o le mamoe o le manu, ia o le leoleo mamoe, o lona uiga o lea e tautala i le ioe. A o tala faafaataoto na, o tala faafaatusa e faaaogaina e le agaga fetalai o le Atua, ia e momoli mai ai ia le pelega o lona finagalo ia te oe ma au, ia taua, leaga o le galuega tatou a ona aao. Vaai la i le pale lea o le tagata o lea e faaupu e le tagata foi lea fai mai o le pale alii o galuega a le Atua le tagata. A faamatalaina la le uiga o le pale alii, na fai e le Atua mea uma ona tuu lea i lana tagata. Tuu i lana tagata e ola faitalia ma saoloto ai, ma tilotilo ai i le tulaga o mea uma na foafoa e le alofa matalasi. Ma e afai la e tatou te faafualeva lou soifua ma lou ola i totonu o le talalelei ma le iloa lelei o lo tatou va feagai lea, o a lava la faiga malolosi a le lalolagi, aemaise foi o tuuaiga ma mea uma e faia i le va o tagata o le tasi i le isi, o tatou i isi, o isi ia tatou, aua ne i galo ia tatou, e le tatau lava ona maluelue ai le faamoemoe lelei ua uma ona atofaina e le Atua mo oe ma au ma so o se tagata. E le faapito le alofa o le Atua i ana faigameaalofa. E le faapito foi le alofa o le Atua i le faasafua o lona agaga fesoasoani ma lona agaga fetalai, leaga o le taitaitama lea. Taitaitama lea na tuuina e le Atua ina ua maea Keriso, foi Keriso i le lagi ma nofo i lona itu taumatau e pei lava o feau folafola. Lea, o le taitaitama lea o feagai nei ma tatou, o le musumusuga a lona agaga ia te oe ma au ma tatou uma. A oo la ina faamaulalo laitiiti lava le voice o tatou loto ma o tatou manatunatuga, ae tau faaleotele laitiiti lava le musumusuga a le agaga o le Atua i totonu ia te oe ma au, o i ina loa e mafai ai ona o tatou iloa le faamatalatala loto mai pea e le Atua i lea aso ma lea aso ma lea vai itula ma lea vai itula, i lea vai soifuaga ma lea vai soifuaga, mai lea tupulaga mai lea tupulaga, lona alofa. E leotele lava le musumusu mai o le Atua ia tatou uma i lona alofa. O a lava mea uma tatou te fai, tatou te sese, tatou te leaga, tatou te fetuuai, tatou te po atu, po mai, tatou te lafo atu, lafo mai, tatou te fefinauai, fefaloai. Ae aua ne i galo ia tatou, o nā lava faiga uma, ua uma ona aoaoina ai oe ma au. O le fanau a le Atua, o le fanau aoaoina, o le fanau atamamai, o le fanau ua uma ona tuu i ai e le Atua lana faatofalai, na te iloa ai le taimi e tatau ai ona nofo i lalo, mafaufau po o le a le mea lea ua tupu, o le a le mea sa tatau ona i ai, Ai ai. Ae o le isi la mea taua a le atunuu i lau faafofoga, o le taua o le iloa e tatou le ala toe foi. Le ala toe foi. Leaga e tele tala a le Tusi Paia e faasino i ai le mea o le tagata e salamo ma na iloa le ala e toe foi ai. O le taua lena o lea e taoto i totonu i i i a tatou faasoaga, aemaise foi o le tatou tago i le Tusi Paia ma faitau ai. Vaai, aua ne i mu itiiti lou soifua faale-faatuatua ona ua leo tetele mai tofotofoga i o tatou tafatafa. E afua mai na tofotofoga, e afua mai i au uo, e afua mai i lou lava aiga, e afua mai i lau lava fanau, e afua mai i lou lava toalua, e afua ane lava foi ia te oe lava ia i lou loto ma le maaatu o lo o i ai, lou foi loto ma le maaatu o lo o i ai. E faapena le tulaga ua tuu tatou i ai. E le i tuua tatou i se olaga foi lele e pei o le mea foi lele o le tagata foi lea ua retire ua le toe alu e faigaluega, ae na ona taoto ma faatalitali ma faitau le aso o le masina, tuai na oo mai le aso muamua o Iulai ae se i maua lau 70,000. E leai e le faapena. O le va feagai o tatou ma le faamanuiaga o lo o i aao o le Atua, tatou te saili i ai. Tatou te saili e fai lau galuega, e fai lau galuega. Tatou te galulue faatasi i ai. A o nā galuega eseese, aua foi ne i galo ia te i tatou, o nā ia i totonu i ina le maatui, na ia i totonu i ina le maa faalavea aao, o nā ia i totonu na e faapuna i somewhere i so o se mea ma so o se tulimanu o nā vaisua eseese tatou te fetafaai ai, le mea lea e tau o le tiapolo ma lana galuega. O lona uiga la, afai o tatou o tagata ua lava ma matua ai le soifua faale-faatuatua, e tatau lava ona o tatou iloa faafaleaoga lelei le va o mea eseese e tele. Po o le a le tele o le mau mea, leai o lea e pei ona fai atu le tatou polokalama, o le fanau a le Atua, o le fanau atamamai, sole. O le fanau ua uma ona aoao lelei e lona tama ma lona Atua, o le mea lea e tatau ona i ai. O lona uiga la, a aofai faatasi mea eseese ia sa ou faamatala nei, o na e i totonu o le mea foi lele, ia tatou maua le loto maulalo, tatou maua le loto foi lea e tuu o tatou loto, tuu le finau vale o tatou loto. Ae se i o tatou tatala o tatou loto, se i o tatou faalogologo ai, po o le a sina feau tuumumusu a le agaga fetalai o le Atua ia te oe ma au, o i ina lava e le pine ai. O le mea ua faasino atu e le Atua ia te oe, ma e taumafai e faiaina tasi ai lou finau vale, ae se i e faalogo tasi lava i le finagalo o le Atua, faapena ia te au, ona o ta iloa loa lea o le faamaoniga o le feau ua avatu i le aso i le polokalama a le Mapu Maia i Fale nei, o le taitaiga a le Agaga, e tonu lava mea uma na te fetalaia mo tatou. Faalagolago i lena. Afai e te faalogo atu i lou musumusuga o lo o fausia ai le loto faapito, le manatu faapito, le vaai maulalo, le faafiasili ma le faamaualuga, o le lē onosai ma le lē loto faamagalo, aemaise o le alofa o le tupito o mea uma ma le fusi o mea uma, tilotilo, toe silasila i ai, po o le a le ala e ta te toe foi ai i ina. O le a le ala e mafai ona o ta toe foi ai i ina. O le isi tagata, e sese loa, ua maua loa i le mea lena, fai mai, o ia, o le a le aoga tatou te toe, ua masaa le ipuvai. Leai, e mafai foi ona tatou toe o i le paipa toe ki mai ai le isi ipuvai fou. Aua le faaseseina tatou i upu na ua masaa le ipuvai, ua leai se mea, leai, o le tala lava lena ia na fai e le tagata. Fai e le tagata le tala lena o le masaa le ipuvai. Ae a tatou toe faaupua, e mafai foi ona tatou toe faapea, a masaa le ipuvai, se toe alu toe ki mai se ipuvai fou. Na, o le faamoemoe laualuga lena. O le a le ipuvai fou? O le Salamo. O le maua i le loto faamaualalo. Taumafai e pau laitiiti ifo i lalo ma ou pau atu foi ma au i lalo ia level faatasi. Aua ou te manatu o ai au, o le a lou tulaga, o le a le mea e tatau ona faapea mai ai tagata ia te au, a ou faapea i tagata. Leai. E tasi lava le mea e fausia ai Malo, na o lalo. E le fausia ni Malo i ni finauaiga. E le fausia se Malo i le tatagi o ni uamea ma ni tau o ni pelu i taimi nei. O le taimi nei, o le taua o mafaufauga. Ona o le taua o mafaufauga, o lona uiga la, o lena ia i totonu i ina ma le finauga a le agaga. Le agaga lelei, e le o le agaga foi lele e te faalogo atu ai, ia na e sao le mea la e fai mai ai, o le tatou o e leaga o la e sao o, la e sao o. Tatou o ese mai le faamasinoga leaga o le mea lena o le mea fai toatasi lava lena a le Atua. E le o se mea a tatou. A le a le mea e te vaai i lou uso a tagata ua faaletonu, se soso mai. Soso mai e te vaai le mea lea e te fai mai ai faapea e pei lava ou te lagona, ia vaai, e tatau foi la ia te au ona ou faapea atu, pei lava e sao oe le uso. Ia ua lelei, faafetai foi fautua, ua lelei, manaia pe a ta tilotilo po o le a le mea. Vaai, e ese lava le matagofie o meaalofa a le agaga o le Atua na te aumaia mo tatou. Manatua, e le faaosoosoina tatou e le Atua, ae na te tofotofoina tatou. E eseese mea na e lua ne i te i ua tuufaatasi, e eseese. E eseese le faaosoosoga nai lo le tofotofoga. O le faaosoosoga, o le faaosoosoga, ia o lena, ua uma lava ona tapena le tiapolo latou e feagai ma le mea lena. A o le tofotofoga la, ia e pei lava la o le tala foi lea, e iloa le auro i le afi. E iloa le auro i le afi. A, togi i le afi, ia pe a finau umi, e iloa ai po o fea le auro a o fea le apamea, ia a o le a le ituaiga, le isi ituaiga apa foi lele le e fiu e faatali se mea e tafe mai ai. A, pei o le feau lena o le tatou polokalame amata foi o lenei aso, e ao ina o tatou iloa o le feau o le aso lenei, ia e laveaina e le Atua ana mamoe. Vaai la i le aotelega o le mataupu ma le aoaoga, po o le a faiva eseese o le leoleo mamoe ma le mamoe, o le tagata. E le ese le e le ese le leoleo mamoe faapea e ese se vaega o tagata e i ai le leoleo mamoe, ese se vaega o tagata e i ai le mamoe. E tasi lava le mea lena e fai i ai le feau lea. E ui ina lua ia tiute faatino o mea na, ae tasi lava, o le tagata. O la e fetalai mai le Atua i lana tagata. E laveaina e le Atua le leoleo mamoe faatamala ma le le e laveaina foi e le Atua le mamoe le ausalamo ma ia o lena. Ae ona o lea ua maua le tatou fesootaiga ma le tatou uso a leitio mai Niu Sila i le taimi nei, ia ua manatu loa, ia o lea o le a taloa loa i ai i le tatou fesootaiga matagofie i lenei aso. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo, ia ma le agaga maualalo foi i lau fetalaiga Mau Tiatia, ia aemaise foi o le tatou leitio tautua i nai Aukilani. Ia, malo le tauatai, malo le soifua manuia. Ioe, e fiafia foi lenei taeao, o le viiga lava ma le faafetai i le Atua i lau tofa Sagala, ua mafai ona toe maua lenei laolao ma lenei aso fou e faaopoopo i aso o le tatou ola, a o se laolao matagofie foi ua tatou maua ai lenei avanoa e toe fesootai ai foi ma toe maua ai tatou fesootaiga pei ona masani ai le tatou alaleo, le siufofoga o le taeao fou i Amerika, faatasi ai foi ma le tatou polokalame o le Radio Samoa i inei Aukilani. Mai le la vaiaso, ma ia seia oo mai lava lenei taeao, ia, viia le Alii, maua le malosi fou, maua le ola fou, ia, aemaise foi le puipuiga a le Atua i lo oulua foi soifua ma so matou ola vaivai. Fiafia foi e faafeiloai atu ma faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lenei taeao, ia, i le paia maualuga foi o tupu ma ee o le tatou atunuu, lena o lo o aumau ma papaaao i le Malo tele o Amerika, ia, aemaise foi le lou sa, lea ua mafai ona e faatasi mai i lenei taeao. Ia, lea ua vaavaai atu ua le faatasi mai ia le toeaina, po o malaga le toeaina se mea. Ia, ae viia le Alii o lea ua mafai ona ta toe mafuta lenei taeao fou. Sagala, malo le soifua manuia. Malo le soifua manuia. Ioe, lea la faatoa uma foi ona fai le tala i le atunuu, ia sau foi se taimi faalautele le tala, ia o lea ua alu le asigatote a le toeaina, ia ae sau foi se taimi oo i ai se tatala, ia i le tulaga foi o le matagofie o tafaoga a le toeaina i luga o mauga aisa, ia ma o lo o momoli mai ai ona alofaaga. Pau lava le mea o le le oo i ai o le matou camera i ai, ia fai lava se faaseesee o le mauga aisa la e faasee le toeaina i le taimi nei. Ia ae o lea ua ave i le atunuu le ta faatalofa ma le faafeiloai, ia ta maea tasi ia i lena, ae manatu e amata mai ia i ina, ia ua ona taumafai atu ai foi lea, ia o le toafilemu foi ma le saogalemu ma manuia o le community a le tatou atunuu i lenei tafa. Malo faafetai. Sagala, ia, o le ta muamua atu ia le tulaga o lo o i ai ia le tau ia matou i nei, e moni lava o lea ua i ai lava pea matou i le malulu o lenei foi atunuu pei ona i ai, a o lea foi ua vaavaai pea, e i ai taimi e toalua ai timuga, e i ai foi taimi e malosi mai ai le sau o le malulu, ia a o le aso, o lea ua manaia foi le sulu mai o le la latou i inei ia matou, ia a o lo o sologa lelei ma manuia mea uma i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili i le lalolagi. Manuia foi le loaloa o le tatou atunuu, o i latou o lo o alaala ma papaaao i inei i Aotearoa, i tafa e fia o lenei foi atunuu. O lo o manuia le aufaigaluega totofi a le Atua ma o latou faletua, tapuaiga a nai tama ma tina matutua, ia se oo lava i nai fanau. Se i vagana le tulaga o lo o i ai matou i le pisi ai o le flu, o le tulaga o lo o i ai ia matou i nei, o le tama na lea ua malosi tele le tulaga lea ua i ai ia matou i nei, ua matua ova lava le sau o le flu latou, ua aafia atu ai nai tagata matutua se oo lava i fanau. A o lo o i ai pea le tulaga foi o nai apoapoaiga, aemaise foi fautuaga, timaiga foi o lo o aumai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina, aemaise foi nisi o tamalii o le tatou atunuu lea o lo o galulue i totonu o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o lo o aumai le latou fesoasoani ma le latou foi tuualalo nei o tatou tagata ina ia mafai ona puipuia mai ai i le faamai o le flu, aemaise foi le Koviti pei ona i ai i lenei foi vaitaimi. Leaga o lea o nisi o i latou e agai atu i le falemai, ia e faapea e flu ae siaki atu ua maua i le Koviti. O nisi o i latou e agai atu ona o le flu, ia ae sau lava e leai o la e okay lava, ae pau lava o lea ua aafia foi i lena foi faamai pei ona maua ai i le tau malulu. Nisi la o vaega o lea o lo o mafai ona matou i ai i le taimi lenei i le tau ia matou i nei i le taimi lenei, o le tulaga o le malulu pei ona i ai, a o lo o ave pea le tuualalo ma le atunuu mo le saogalemu e tatau ona nofo uta i ai i le tele o taimi. O le tapenaga o lo o i ai ia le aua Niu Sila, o le All Blacks, lea ua tapena atu le la taaloga ma le au malosi mai Aielani. A o le nisi o faamaumauga pei ona tuuina mai, o le faiaoga o le All Blacks faapea ai foi ma nisi o tama taaalo ua aafia i le Koviti. Ia, a o le tapena o le Aso Toonai nei, o lea ua tapena ai le taaloga lena a le All Blacks ma le au Aielani. Ia, e le o afaina tele la lea tulaga i le tapenaga a le au. O lea lava o lo o tapena lelei le au a le au a Niu Sila i le latou foi taaloga pei ona tapena atu i ai le faaiuga o le vaiaso i le pei ona i ai le la taaloga ma Aielani. O le po anapo lea sa faataunuuina ai ia le isi taaloga a le au a Aielani ma le au a le Maori All Blacks, lea sa faataunuuina ai o ai le taaloga 32 le au a Maori All Blacks i le 17 a le au a Aielani. O le au a Aielani, lea sa kapiteniina se tasi foi o alo o le atunuu le susuga ia Panti Aki, o le alo lea o le atunuu sa taalo muamua ia Niu Sila, o le au a le Chiefs sa taalo i le taamilosaga o le Super. Peitai, malaga atu i fafo, ia ma o lea sa filifilia mai loa e le au a Aielani. A le taimi muamua lea, ua i ai se alo o le atunuu, se alo Samoa ua mafai ona ia kapiteniina se au mai totonu o Europa. O se tala fiafia lea mo tatou foi, aemaise alo ma tama fanau o le atunuu, o le latou foi sailiga malo, o le ave fua foi pei ona i ai, o fea lava e taaalo ai, a o lea ua maualuga foi le latou faaeaea i totonu mo Samoa i le latou foi sailiga malo o kapiteniina se au mai totonu o Europa. Ia, pei ona faagasolo ai nisi o tatou taaloga i le faaiuga o lenei vaiaso, lea ua tapena atu ai le au a le All Blacks, ia, e taaalo ma le au a le Aielani i le faaiuga o le vaiaso. O nisi o matou tala taunuu i se maliega ia Iuni a tagata faigaluega ma le Malo. Lea ua fuafuaina e tau ona oo atu o le Aso Faraile i le vaiaso nei lava, ua toe sologa lelei e pei ona masani ai feoaiga o trains i Sini e pei ona faailoa e le Minisita o Felauaiga ia David Elliott. Ua faailoa e le Minisita ua malie nei le Malo ma le Iuni i nisi o mataupu sa laga e faiga tetee ona e i ai nisi i Sini ma e le o toe manao e toe tulai mai ai i ituaiga tulaga faapea. O lea la ua i ai ia nai vaega ia ua mafai ona tuuina mai e taunuu i ai se maliega Iuni a tagata faigaluega latou ia i totonu lava o Sini, ia faatasi ai ma le Malo. Ia, o nisi na o vaega pei ona otooto atu lenei vaega o le taeao a Sagala mo le faafofoga mai a le tatou atunuu, ia i mea foi o lo o tutupu nei ia matou, ia pei ona tapena atu ai ia lenei foi vaiaso, ia a o lo o sologa lelei ma manuia lava ia uiga o le tau, aemaise foi le mamalu o le tatou atunuu pei ona i ai lenei vaega o le taeao. Ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai Tiatia, ia, mo le fofogaina o vaega taua lava foi ia i le faafofoga atu a le tatou community i lenei foi tafa o le tatou atunuu e pei ona aumau i totonu o lenei Malo tele o Amerika. Ia, mo matou i nei o le tala foi o le tau, ia, o lo o ua tua foi o le summer lenei a matou, ia, po o le tau mafanafana. Ia, o le tulaga masani ai o Amerika i taimi faapenei, ia, ua leai lava se fale faapea e te le ulu atu i ai e le ola sona air condition i le taimi nei. Ia, e po o le a foi le malolosi o na air condition, ia, o lo o faapena lava foi ona faasaoasaoa mai ma taaloga a le vevela latou mo matou. Nisi taimi ua 120, 110, o nisi taimi ia ua 100, ia, a i luga atu o lena. A pei o le tau feoloolo ia matou o le 85, ia, degree foi i le vevela. O le isi tulaga ia matou i nei, o le tau o le matou suauu po o le kesi, ia e le o agai i lalo o lo o agai i luma, ia i le tulaga e pei ona silafia i le lalolagi uma i le tulaga o taua ma mea o lo o tutupu mai, ia o lo o faapea lava, ia ua laki lava ona o lenei atunuu e tamaoaiga ia lona faitua, ia ma e tele ia sosia eseese o ala faamanuia, ia o lo o fesoasoani ai foi i tagata lautele. A o le nofo lava ia a le community a Samoa, o talitonu o lo o manuia le nofo a ekalesia, ia na oo foi i nai itulagi e pei o Washington, na asia foi nisi o sui o le tatou leitio o i ai, ia o lo o aumai foi le tala fiafia o lo o manuia ia le nonofo ai o tama ma tina matutua i totonu o aulotu ma ekalesia, ia seia oo ai i le aufaigaluega a le Atua e talitonu o le tala fiafia lea. Tulaga o le faamai, ia o lena ua e saunoa i le tulaga o i ai faapena foi i nei, i nei ina ua sui le tau, ia a ua tele ai foi la ma le fulu, pei foi o le fesuitaiga foi lea sa i le malulu, ia a o lea ua faafuasei e le vevela, ia ma faapena ona tele le tagata fulu foi ia. Ia ae pei o le mea lea sa e saunoa i ai, o lo o galulue lava le soifua maloloina aemaise foi o tatou tagata ua faamanuiaina i le tomai faafomai, ia e logo puialiiina le tatou community, ia tulaga o le tui ma mea uma e puipuia ai, ia mai le tulaga, a o le foliga tutusa lelei lava Tiatia, e pei o le molimau mai i ina, e avatu e siaki o le fulu, ia ae maua ifo, ia ua Koviti, ia o le isi Koviti, ia e Koviti, ia a ua atoa tui e fa. Ia, vai, e faapena tulaga o le faamai ia matou foi i inei. E pei o i lea e tautala leotele mai ai le aoaoga taua tele o le usitaia o le fai o tui. Aua o le taimi lea na lolofi mai ai tele le le malolo o le maliu ma le oti, ia e afua mai le tulaga foi lele o nisi na ona Koviti lava, attack loa e leai lava ma se avanoa, ona e sue atu e tele le mea o le leai ni tui, ia a ua maua i le faamai. Ia e pei la o le tele ia o se aoaoga mo Amerika nei i le tatou community a Samoa, ia atonu lava o i ai nisi itulagi foi o i ai nisi ua aafia, ia a o i inei lava ia le talafatai o LA nei, ia faatasi ma Nevada ma nisi atunuu ma nisi state taulalata mai ia matou, ia o lo o maua fesootaiga i nisi foi o sui faasalalau o le tatou leitio o i ai, o lo o aumai ai le tala fiafia o lo o agalelei ma manuia. Pau lea o faauuga, ia o lo o faagasolo pea le anoanoai ma le tele ua iloa manatua foi Tiatia, ia o le masina atoa lenei ia o Iuni seia paia ia vaiaso e lua o Iulai o lumanai, ia o taimi ia o faauuga. Ia e le gata la i lea, ia o pati ma fiafiaga a aiga foi lea ina o alo ma fanau ia ua ausia tulaga maualuluga faaleaoaoga. Ia ae pei ona fai atu e le mafai lava ona tuua ia le avatu pea ia pe a maua mai tala otooto manino o ia tauaofiaga taua ia mo le silafia e le atunuu. Ae mo taaloga, ia o le tatou liki kirikiti i totonu o le aai o Washington, pau lava lea o taaloga Samoa, ia ona e pei la o outou i ina. E ala ona taua le faalogologo a le tatou atunuu i inei i Amerika i tala o taaloga a outou, leaga o taaloga a outou o lo o tele ai alo ma fanau a le atunuu o lo o tausinio ai. O i inei ia matou, ia lena ua outou faafofoga, ia lea ua uma le season o le NBA, ia e le i faamanuiaina ai se tasi o alo ma fanau se vagana ia se isi uso foi mai le Malo o Toga ea po o fea le mea o lo o sau ai se tasi o uso, ia ae mo tatou lava, ia o lena, se i vagana ai le lakapi, ia o le taaloga o le tulaga o le lakapi, ia vagana ua oo mai nei le sevens pe a oo nei i le taimi o le sevens o lo o faagasolo mai nei, ia ona aliae foi lea o tala faalakapi latou i inei. A o le tulaga o le tatou liki Samoa ma le liki kirikiti Samoa i totonu o Amerika nei, e le i faataunuuina le taaloga o le vaiaso na tuanai, ia ona o le tulaga o le faaaogaina o malae ma tulaga e pei o faauuga, aua o faauuga i inei, ia e tele lava ina fai i a latou stadiums ma mea faapena. La la molimau mai le afioga i le Peresetene, le susuga ia Joe Pelesasa, ia ma le Komiti Faafoe o le vaiaso fou lea ua atofaina, ia e faaauau ai ia ma faailoa ai le aso tonu o le latou suega siamupini, ia po o le ipu autu foi o le faamoemoe o le Liki Kirikiti Samoa i totonu o Amerika nei. Tala na o taaloga ua faaiuina e pei ona faailoa atu, faaiuina ia le season o le NBA, ia o lea o le a agai atu i tulaga foi lele e pei o le lakapi faa-Amerika, ia po o le NFL, ia ma le gasologa foi o lona foi season pe a amataina. O le mea lea, ia o le a faailoa atu lava. Ia o le tala atu lea ia matou i inei, o lo o manuia mea uma i le alofa ma le agalelei tapui o le Atua mo le soifua ma le ola, ia o tatou tagata Samoa i totonu o Amerika nei ma le faaaloalo. Malo faafetai, faafetai le fogafoga i lau tofa Sagala, le tulaga foi o lo o i ai mea o lo o tutupu i totonu o le Malo tele o Amerika. ia faatasi ai foi ia ma nisi foi o tatou tala i taaloga faauuga pei ona i ai, lipotia mai ai lea ua faafofoga le tatou atunuu, ia i nisi foi o mea o lo o tutupu, ia lea ua manino ai le faafofoga mai e le gata ia i latou i totonu o Aotearoa, a o nisi foi i latou lea o lo o maua mai le tatou polokalame ia i luga o le tatou Facebook ma luga o le tatou YouTube lenei vaega o le taeao. Pei ona e saunoa i le tulaga o lo o i ai le taugata o le penisini, o le tulaga foi lena o lea ia matou i inei ua fai tele si taugata tele o le penisini. O le tele o vaega foi o lea o lo o faasoa ai foi le polokalame latou a le leitio nei i le mamalu o le tatou atunuu o lo o aumau i inei, o le taua ia o le faaaoga tatau ma vaavaai ma toe silasila totoa po o le a le mea e tatau ona fai, leaga e le mafai lava ona suia le tau o le penisini lea ua i ai. Ua fai si taugata o le penisini. A faatusatusa atu i nisi o atunuu, ia aemaise foi outou. O matou nei lea ua oo le penisini i le $3.20. A pau ifo i lalo le penisini i le isi taimi ua $3.18. O lona uiga, ia ua taugata tele le penisini. A utu la le taavale se i vaai atu le faafofoga a le atunuu, e le o toe i ai se taavale foi lele a utu 50 a mea ua afa le taavale. Leai. Pe na o le migoi atu lava o si tamai gila i luga, ia toe alu ifo i lalo. Ae manatua, o le taavale, o le faaaoga e ua pei o le taavale lava lea lea ua fai mei ma taulealea le aiga i le tele o taimi. Ae pei ua vaavaai atu, ua matuai taugata le penisini. E lelei oulua ma le toeaina na ua alu le toeaina na ua alu i le vaalele, a ua fai si taugata o le penisini i le taimi lenei. Sao lelei lau. E sao lelei lava lau fetalaiga Tiatia. A, ua fiafia ai i le mea lea na ou vaai atu i le isi faipule lea i le fono a tatou i Samoa. Toe taua mai ai ia la tatou taavale i aso ia o le fanua. A, aemaise lava la outou i inei i Niu Sila. A, aua o matou i inei, o lea e vaaia i isi sitete a matou i inei, ia ona ota faapea lea, ailoga e leaga le mea o le toe foi o Samoa e fai ni a latou solofanua i inei. A, aua o Mesiko ia i inei, ia ua i ai lava pitonuu faapitoa e fai ai auala e o ai lava latou solofanua. Ta te vaai lava la e tietie e feoai ai le au Mesiko i a latou, au Sipaniolo i a latou solofanua. A, taua, o le tau o le matou kesi lea ua i ai i le taimi nei, Tiatia, ia lena e tau mai outou e $3, a o matou i inei, $7 i isi sitete o matou, $7 ma sene. Ia o lena $7, o le taavale faogaumu lea o le a amata ai lau tala. Ia, o le taavale faogaumu sa tumu i le $40 i aso ia. $100 lea ua utu ai i le taimi lenei. A oo atu la, aua o matou e tele ai le 8, 6 ogaumu. A oo atu la i tama na, ia e te tilotilo lava i le $200 e tumu ai le taavale e tasi po o le 240, 250. Se i faauta la tatou i le tulaga o le penisini. Ia, ae pei o lea foi lea la ta te talanoaina ai, e iu lava ina ua outou toe vaai mai i se isi taimi, ma tou, ia ua fai loa la le mea lena ua tietie loa ma tatou i le solofanua. Ia, Ia, a o le toeaina, o le toeaina, na ma talanoa nei, ia, na ou fai atu lea, e a mai la ina? Fai mai, oka se manaia o mauga aisa. Ou fai atu lea, se sau ma aumai se tataga aisa. Fai mai, ia se i ou alu atu, le iloa pe te i ua ou alu atu taeao ua ou taumafai atu nei ae, ia na ou fai atu lea, ua lelei, a faapea e valaau mai Tiatia ona fai lea o lena ua alu atu lau asiasiga faatote, ia e le iloa pe te i ua e oo atu lava i o i le mea lea e i ai Tiatia. Ioe, ia mo le faafofogaaga a le tatou atunuu, o le toeaina lea ua alu. Ia, faafetai. O lea ua fesili mai nisi o tatou paaga i luga o le tatou polokalame po o fea o i ai Telo. Ioe. Lea la fai mai po o fea o i ai Telo. Ia, a o lea la na tau talitali atu. Ia, a o lea ua faamanino mai o lea ua alu le toeaina i luga o le mauga aisa, Kalosia. Kalosia i le alofa o le Alii. A o faapea o lea ua alu e saili se mea e taoto ai i luga o le mauga aisa. Leai. E pei lava ou te tau masalosalo, fai ifo i le mamalu o tama ma tina matutua. Pei lava o lea o le a taunuu i le upu a Mosigiolo foi lea sa fai. Ia. Ia ua tau loa le toeaina o le a tau maua se mea. E talutalu ai oe, talutalu ai oe, Tiatia. Oe, o lea lava e alu ma fai mai, a valaau mai le alii na o Tiatia. Fai ai o aga mea ia lea ua na sufiga mai ga au ou te tu. Malo. Ia, lea la ua ou fai atu e le toeaina, pei lava na ou tautaunuu upu a Mosigiolo ia te. A te le iloa foi la Sagala o e fetalai. A. Ia. Ou te le iloa le toeaina po o le mea la e le finagalo o le alii aga ia po o le mea la e fia taoto i luga o se mauga aisa. A o kama ia, o kama ia e uma i ai kimu aisa e le kaikai ana lilo e aliali ane a i luga. Pei a mo le mea opeopea foi lele e tagu atu a ae alu ane a i luga. E fiu ai sa tagu e alu ane a i luma, e alu ane a i luga foi lele pei e opeopea i luga o ahi, aisa le toeaina. Tusa toeaina ka ua a tagu e ka. A fai mai foi lele, a fai mai foi lele tagata, e a pe a eli i lalo, fai lava lau tala fai, aua le maimau masini e eli ai. Ia. Taeao ua toe i luga foi le toeaina. E ugaʻi mai lava e aisa i luga le toeaina e lea la na ou fai atu i ai. O le a tonu lava le mea ua e fia alu ai i luga o le mauga aisa mai le toeaina ia te au. E manaia o le maseesee ma malu. Pei la e foliga ia te au faapea le toeaina. A fai atu lava mea e sili loa le faasee sao lava i le sami. O ma ko koe ka ka ua e sao e le kala le sila matua. A kangu e ka, a ku e ka, a fale filofo ka. Lea la faapea le toeaina, e lelei lava le kafea i le sami e lelei. Ae alu atu foi la i le sami Tiatia. Ia. E alu atu i le sami, ia ae o ifo ai loa la ma tama foi e le fai ma ona fili, tama o avaava. Ia. Faapea ma avaava, ua agikila ia. Lea ua maua si alii. Ngā la e lelei. Ngā e lelei Sagala. Ngā e lelei le ngā ua la ua a ka ai ka agai luga o le sami. Aua, aua le mea nge ke ua laku se vaa foi le ave ai kako container i Samoa ae oso i ai le toeaina. Aemaise outou i ngā Niu Sila leaga e tele vaa na e ave ai faamomoli i Samoa. I tatala atu si kini pusa a se aiga i Samoa ae oso ane ai le toeaina. E le iloa, ia, a leaga o lea e fai mai a tatou paaga. E le iloa po o alu le toeaina i le masina o le, o le, o le, o le loomatua. Ia, o mea uma lava na e mafai lava ona faasao. E mafai aua e asa le faiva ae le asa le masalo. A o le toeaina feloai ma lana koke. O le toeaina feloai ma lana koke foi lea aua e. O le toeaina e fealuai ma le koke o le le maua o se mea, ae maua loa se mea tiai le koke. Ua si koke koe kau apaka atu i le toeaina, ua toe foi lava le toeaina i lana masani foi lea lele o le faale mafaufau. Ioe, ka kelo fasi toeaina le vaiaso ua mavae na fai mai a o ia e malaga, o ia e malaga. Ia, a ngā la ua malaga, io, ka lo fasi toeaina. Ia, o leaga o le toeaina e fiafia e fealuai. Ioe, o le mea lena ou te faafetai ai i le toeaina. O le mea foi lena lea ou te naunau ai ia fai se vaalele a le tatou Malo. Fai se vaalele a le tatou Malo, ua matua tu i matiuu o le toeaina le fia oo i Samoa. A lea la ou te fai atu, faaeteete lou fai o upu i le faigamalo. Aua e, e ke, o se mea makaina lou fai o le upu i o i le Itu Agai, ae lako e loka oe e le Vaega Faaupufai lea e tulai mai taimi. I le whānau e kakari, i le whānau e kakari mai, ala ako whakofo. Ia lena, lena foi lea. Ia, o te faafetai foi Titia a, ona o le tatou avanoa, aemaise foi o lau fetalaiga, ia, ma lou foi tagata. Ia, aua a faatusatusa i lo tatou soifuaga ma lenei toe ulutaia o le atunuu. Ia, ta te faafetai foi taua, ta te faafetai taua ona o lo ta taimi ua maua. Ia, e mafai ai ona ta toe aapa i ai i le toeaina. Ia, ina ia toe faapupula atili na pea le meaalofa a le Atua o ia te ia. Ia, ae a le tautua ma le faafofoga a le tatou atunuu. E pei o lona matagofie lena o lenei vaitau ma le tatou sootaga foi, aemaise o le faaaogaina foi o si toeaina i tatou suaga ma tulaga o le faamoemoe. Ua matagofie ai lava le vaavaalua o ta polokalama, ia o le mapu mai ai i fale nei e maua ai le fiafia. A Tiatia? Ioe, sao lelei ia. O le vai, e matauina pea le tatou polokalame, ua amata foi ona tulituli e le atunuu le tulaga o lo o i ai polokalame i Aso Tofi i le faafofoga a le tatou atunuu, ina ua toe vaavaai ma toe silasila mai ma toe faafofoga i lea foi toe utaia, toe ulutaia o lenei foi polokalame, ia aemaise foi ia mo tulaga o ata malie. A o le tele lau faasoa a le atunuu e aumai i lea tamalii, e le i taitai lava Telo. E le i taitai lava le toeaina. O isi foi o isi foi tatou paaga e tele na fai mai, o le toeaina ua matua, a oo lava ina faamata i pepe, pei lava faatoa 21. A oo lava ina faamata i pepe le toeaina e oo ina pei lava faatoa 21. A oo foi ia, o le taleni. Leaga o le taleni ma le meaalofa, e ese foi lea ituaiga taleni ma le meaalofa ua tuuina ia e le Atua i lea foi tama matua vaeane ona paia, ia i lana ia foi tautua ma lana auaunaga. Ia ua na ola mai lava ita i Samoa, ka faalogo. Ia o Faleiku, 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 o Pekelo, Pekelo. Lea la ua ka faasagasaga lelei vaeatu le faafofoga a le atunuu, o le toeaina ua matua a o la e laitiiti. Ioe. E pei e moni lelei lau fetalaiga Tiatia. Sao foi le molimau a le atunuu. O le uiga tonu lava lea i le uluai taimi lava na faaulufale mai ai le toeaina i totonu o le alaleo ma le matou polokalama foi, aemaise o le polokalama lea a taua o le mapu mai i fale nei. O lau tala lea sa fai. Ua tele tagata ua fai mai, aemaise la tupulaga foi lele lea e i ai tatou. Tupulaga na tatou maua mai a luma mai, mai ese mai le amataga o Petelo. Na ou vaai au i nei tagata o Petelo faatoa 14 ou tausaga. Ia, na ou vaai ai lea i le toeaina, e saosaoa tele o le tulaga foi lele, so o se ituaiga tala, so o se ituaiga minoi, o ona mata tulou, ia, o ana saunoaga ma ana taga, e so o se mea lava ta te ata lava. Ae na ou faapea la lau tala na fai i le atunuu, e leai, e sese le mea lena fai mai ua uma le malie o le toeaina. O le faamaoniga o lau tala, o le malie lea ua i ai Petelo i le taimi nei, ua malie faatagata matua. O le a lana tala e tautala i ai, pe tatou te faalogo foi i ai e uiga lua i nisi taimi e le fealofaia lava upu. Ae o le tautala a le tagata matua, e faigofie, e pei ona tatou iloa, a fai se tala a se tagata matua o le tatou aiga, o se tala e talie ai tatou talavou, tatou te fiafia e faalogo ai ona o le tagata la e fetaui lana tala la e fai ma le tausaga o i ai ma lona matua. Faapena le malie lea ua i ai nei a taavao i le taimi nei. O le malie foi lea tatou te faafetai ai pei ona fai atu au upu Tiatia, tatou te faafetai o lea lava e ua toe maua lava e le tatou taimi ma le tatou augatupulaga se luitau a Petelo o lo o aumai mo tatou. O le meaalofa e le o se mea mai se tagata, o le meaalofa foai a le Atua i le tagata. Ia, o le mea, a o le mea la lea taua Tiatia, o le toeaina, e faaila tele e le toeaina lana taleni. E le faapea e te fai atu i le toeaina e faatauagavale se tapenaga a le toeaina e tali mai ai i se fesili po o le a se mea e fai atu. E te fai atu ua leva ona tapena mai, o le ma polokalama, ae le i oo i le aso lea tatou te feagai ai, e vili mai lava le toeaina, o le a le mea lea o le a ta ona ou fai atu lea, faatali se i fai mai se tala a Tiatia i o. Fai mai, a fai mai la Tiatia ta te le tapena o le a la? Ou fai atu lea, se leai o oe o le tagata o le faiva, o oe o le tagata o le faiva. Ia na te, ou te faamaonia ma na faamaonia lau tala. Ia vaai la i ai e so o se taimi lava e te fai mai ai i ina, na ona e saunoa mai lava, ia fau le fesili, alu atu. Matagofie tele le meaalofa ma le luitau o lenei tama i le augatupulaga ma le taimi. E lau fesili Tiatia e le tau fai atu. Ia. O le a se silafia a lo tatou atunuu faafofoga i Niu Sila ae toe vaaia lona tino? Ese mai i le tulaga foi lea o luga o faasalalauga. Faamata o le a se, ai a se fiafia o tupulaga foi lea aemaise o tama ma tina matutua, pe afai ae toe vaaia lona tino foi lele ua apia i totonu o ni faafiafiaga e faia i totonu o i ina i Niu Sila, a? Ioe, e sao. A pei ona manaia foi le faafesili mai Sagala i le tulaga foi o le soifua tautua a lea foi tama o le atunuu ua loa, a, ua leva. A ese foi le manaia o talaaga o lana ia foi auaunaga ma le tautua o le faafiafiaina o le atunuu. Aua e leai lava se isi vailaau sili ona taua i le aiga ma le tagata, o le ata. Ae i ai lou talitonuga, a oo ina toe vaaia le tino o le toeaina i totonu o Niu Sila, e fiafia tagata. Leaga o lea ua toe silasila le atunuu foi lea ma toe silasila ma maimoa ia tagata i luga o le polokalame, ua latou toe faalogologo. O le tagata ua matua, a o le fesuisuiaiga foi o ana sikaili ma lona siufofoga i le faiga o le polokalame, o se feau taua ma e le i aveesea le taleni a le toeaina. A i ai foi la le lou lagona foi lea a faapea ne i te i ua toe fai se faafiafiaga i Niu Sila ae toe i ai, ae toe aofia ai ma Tavaomalii, e mautinoa e tumu. E mautinoa e agai i ai le atunuu. Leaga foi o la e i ai le meaalofa o la e i ai ia Petelo e na te faafiafiaina ai tagata. Lea o le pau lea o le mea la e tulituli e tagata, o le malie. O le ata, o le fiafia. O lea lava la e le i aveesea le ia agamalie ma le taleni a le toeaina. A o le tali o le fesili Sagala, a i ai lou talitonuga a toe tuvae ia a taunuu i se taimi ia Tavaomalii i totonu o Niu Sila, ae fai sana faafiafiaga, e mautinoa e agai ai ma tumutumu i ai le mamalu o le atunuu leaga o lea ua faatoa toe silasila, ia ma faatoa toe faafofoga foi lea. Ia leaga e moi lava la i luga o tatou polokalame, a o lea o le a toe vaavaai i le toeaina ua matua. Toe vaai. Vaai tino i ai. Lea la faatoa talitonu foi la lea o le atunuu foi lea. Faatoa talitonu loa la i Itoma ina ua vaai tino i ma pai ai, o le toeaina ua matua e laitiiti. Ia lena, pei o le agaga, le agaga fiafia lava lea ma le agaga faafetai i le lagolagoina e le tatou atunuu aemaise lava o tama ma tina matutua o le taua o lenei tamalii, taua o lenei tamalii. Tatou te le mailoa o le a le finagalo o le Atua i ai. Ae afai o le a le lagi ia Petelo Taavao, Taavao Petelo Mali, Taavao Mali Petelo, ou te le iloa pe i ai se isi na te toe sui tulagaina le toeaina. E le toe i ai se isi. Ia, e ta te fai foi o fesili, e leai se isi o ou kalia, aua o lea e toatele ia tailo foi i valoaga na fai e le Atua ia Aperamo pe tutusa ma oe i le mea ua laitiiti ogiogi o le sami. Ae fai mai le toeaina, se leai sole ma se isi sole e mumusu tamaiti e fai lau kalegi. Ou fai atu lea, e pe e i ai ni itu foi lele e tilotilo i ai tamaiti foi lele e aloalo ese mai ai i lau taleni. Ia, e tago foi la e aoao ai se isi o nai fafine foi lele ia lea sa e mafuta ai a ua leai tamaiti ae tulai mai se fafine sa e nofo ai e fai fale ai. Ia, e pei e faapena. Ae le iloa po, ae le iloa po o i ai se alo Filipino o le toeaina o na e faia. E masalo, masalo e lelei lava ne se i faatali pe se susu. Ioe. Ke ai o faalogologo mai kuapola faapea vai, na ou alu ese loa ae fai e le aualii au. Vaavaai atu tua i le faleoo pe le o taotooto le toeaina faapea o la e alu i luga o le mauga ai sa na taotooto mai tua i le faleoo. O lea ta te talanoa a la e fai lana tala, la e fai lana tala i si ona toalua lea ua la ua la toe faatasi faapea, faatalitali ai le aualii e. Ae e le iloa po, e le iloa po taoto le toeaina i luga o lana ali ma fuefue lana salulima faapea, ua vaavaai i ai le aualii la le vaiaso fou. Ia o lena, o ou fai atu ai nei i ai nei, ia ua lelei, ua lelei toeaina, lea la momoli ou alofaaga foi i le polokalama, ia aemaise foi o le faafofogaaga a le atunuu ma le tofa tiatia, ia ae vave mai, vave mai, fai mai, ou te alu atu taeao, ou te alu atu. Alu ese mai le mauga aisa, alu ese mai le mauga aisa e malulu i te i ua e sau ua fulu ou vae, ia ona toe pisi ai le makigaina o lea. Ia ae o le pei o le faamoemoe autu lava lena tiatia o lenei foi tamalii aemaise o le meaalofa. Faafetai i le tali a le atunuu. Faafetai i le tali a le atunuu, leaga e sao lelei oe. O le meaalofa a Petelo, e vailaau aogaina loto mafatia. E vailaau aogaina ia mea o mafutaga foi lea a aiga. A oo ina faatasi aiga, ia ae faafiafia ai, ae atagia ai se tala malie a si toeaina. Ia e te i lava ua manaia le mafutaga faia mea o aiga. E taua tele o le meaalofa. Ma le isi la mea alii Tiatia, ia pei foi la o oe, pei foi la o oe i ina, a alu atu le toeaina i ina, ia o lea o le a i ai le tagata foi lele e sufia le toeaina, aua e pei o le mea lena e taua tele i le toeaina, taua i le toeaina le tagata na te sufia lona mafaufau. E pei lava o le mea lea e i ai taua, e togi atu i ina e sau i ina e paleni lelei lava ma le mea lea e naunau i ai lona loto. E pei la ua ou fai atu, po o i ina po o i inei, o le mea lea ua mautinoa ia taavao i le taimi lenei, ia ua i ai nisi e mafai ona lagolagoina ona toe taimi lea o lo o totoe i lana meaalofa. Ia, ia. Pei o le taua lena. Ioe, moni, moni ia ma faamaoni foi, e ese le taua, a faapea o le a le finagalo o le Alii ae taunuu mai nei ma faatasi foi, ou te mulimuli lava le mea i ai, ae ou te le faia mea la e faia e le toeaina. Taua le mulimuli, taua le mulimuli. Taua le mulimuli ae vaai atu i mea la e fai e le toeaina o mea foi muamua na e fai lea i ai, tuu ia na mea. Ae vaai atu foi lele o toe fai e le toeaina na e fai lea i vaai. E moi lava na e faia muamua, ae saosaoa atu. E moi lava na e faia muamua, ia ae ou te saosaoa atu la nai lo mea na sa i ai muamua, tuu ia na mea fuafua ai. E aoga foi le sau i nei aua a faapea te i ua sau ma feiloai, ma faatasi. Ia ona fai loa lea, ia na e manaia o lau mulimuli atu ae tuu lua mea na se i e alu i o fai lua mea na ma saga. Ia lena. A fai mai foi lele fai mai, ua tele tele lua tala e fai mai ia te au, ae leai lava se tala o fai ai ia oulua. Ioe, leai, e leaga foi le toeaina e pei ona faasoa foi le taua o lana ia foi meaalofa ma le taleni. E le toe fesiligia, e le toe faailo foi le auaunaga ma le tautua a le Afioga ia Petelo pei ona i ai, ia po o le Afioga foi ia Taavamaalii. Mai lava i lota laitiiti na ota faalogologo lava i lenei tamalii. Mai lava i lota laitiiti, lea ua ta matua, a o lea faatoa mafai foi ona ou talanoa faapenei i lea tamalii i lana taleni. A o le tele ia o vaega ou te faalogologo i ai ma ou tago foi au ia puepue mai i lana ia foi tautua, ia e taua foi i luga o polokalame mea tau faasalalauga, mea tau faasalalau, ia le taua foi o meaalofa, leaga o le isi vaega taua lea o tatou auaunaga Sagala, o le mafai ona tatou momoli se polokalame e faafiafia ai nai o tatou tagata la e feagai tigaina i galuega, mafai ona tatou momoli ni polokalame foi la lea mo i latou o lo o nofo fale, o i latou o lo o fia maua le fesoasoani, ae maua se vaimalu o le ata, ia pei ona i ai. E tele lava aga taua, o lea na ou molimauina mai au e lea tamalii, ia le afioga ia Tavamalii, ia ae faafetai i le lea foi ua toe maua le tatou mafutaga ma tatou polokalame faagasolo i aso tofi. Ia pei o lea ua tulitulia e le atunuu, leaga o la e manaomia e latou le vailaau lea, o lea e i le taleni a le toeaina. Ia lena, moni lava oe. Faafetai foi Tiatia, leaga o le tatou sa seelua lea i ina i le tautua i ina ma i inei. Ia, e tatau ona tatou tilotilo, o tatou tautua ma le tatou auaunaga mo le atunuu. Mo le atunuu. Afai la e oo ina lagolagoina e le atunuu ma fiafia ma sagisagi mai, aemaise lava o le tapuaiga mau a nai o tatou tuaa sinasina, ia aemaise foi o le aufaigaluega, ia aua e moi lava, ia pei o le mea lea e tau faamanino lelei Tiatia, o le toatele o isi faifeau e talutalu fou lo latou soifua, ia, e le masani i tulaga foi lele o le mafaufauga faatagata faimea malie o taavao. Ae o le toeaina ia, e tumu le toeaina i le faaaloalo. O le toeaina e tumu foi i le ava o lo o ia te ia lava le agaga lena e na te le sopotuaoia. Ae pei foi lele a oo loa i le taimi e i ai le toeaina i luga o lona vaa foi lele ua amata lona faiva, ia, pei la o le mea lena e taumafai e tatau foi ona faamalamalama i le atunuu, e aua ne i o tatou amanaia foi lele leaga o la ua tiu le tamaloa i lona faiva faa foi lele ua tutusa lava tagata uma i le level o lana vaai faafaiva. E faapena le uiga o taavao i lau faitau. E piki au e le alii lenei o taavao i le uluai taimi ia na ma feiloai ai, o lea na ou fai atu, na ou faalogologo ma ou i le 14 ou tausaga, ae piki au e taavao i le taaloga a le South Pacific lea sa fai, le uluai taaloga na fai i Samoa i le Apia Park, lea sa live ai Jerome Gray, lea na sau i le helicopter foi lea. Before la e le i open ina le polokalama lena, a toe ki la i tua le puega o le ata, o au lena ou te na mao atu ma le toeaina i totonu foi lele o le stadium foi lele i luma o tatou falematamata. Ia, ae le i alu atu ia maua tonu lava lena. Ia, a vaai la i le taimi lena ia te au, o lau te laitiiti lava faatoa amata si au taleni, o la e faatoa ono au albums ua uma ona pue. Ia, ae piki mai ai loa au le toeaina, ou sau loa lea ma lau kikala foi ia lenei kikala fua lea acoustic foi lele. Na ou e alu lava le talie manatua ua matua le masino le tumu o le atunuu. O la e alu lava le talie, a o lenei lava tau faatonutonu lau kikala, ma lou faapea po o le a le mea lea e talie ai tagata. Ae ou toe maua faalelei atua, so le ava i le faiga o au la e fai mai ai le toeaina i luma foi lele. E pei o i ina na ou iloa ai foi lele, o le e tulaga ese lava le meaalofa na ave e le Atua ia Petelo. E tulaga ese lava. Ae a oo foi la ina faaaloalo Petelo, e tusa lava lou laitiiti, o le mea lena e taua ia te au lea foi tamalii. E na te iloa tapui le va, e na te iloa lelei le mea lena. Ae pei o le mea foi lena e ao ina malamalama lelei le faafofogaaga a le atunuu. E oo loa i le taimi e tiu ai le tamaloa i lona vaa faafiafia, e tutusa lava le level o le vaai. Tutusa loa. E na te ia pei o le lea ua tatou talanoa nei i le faitua o le auaunaga ma le tautua ma le meaalofa a lenei foi toa o le atunuu i le tulaga o faafiafiaga. Ae le o se tala fatu po o se tala avane ai, o le tala moni lava. E foi ona e saunoa, ese le matagofie, a alu atu i ina, na ua e i ai i ina, ua e silafia le sufi e sufi ai le toeaina, ia ma atili ai lava na faafiafiaina le atunuu, e leai o la e le i uma le sosia o le meaalofa a le tamaloa. Ioe, o le toeaina o le gagana, e oa i le gagana, e tele foi e mau upu le toeaina i so o se mea, e mau manatu foi o a felafolafoaiga e avatu i ai, ia e avatu ua matuai leva ona tapena mai le toeaina. O le uiga lena o le faamatalaga foi lea o le toeaina e oa i le gagana, e mau upu. Ia, o le a le tele o taimi e oso atu lea mea, oso atu lea mea, ua leva ona tapena i ai le toeaina, so o se vaega i tulaga tau faafiafiaga. E le iloa le toeaina po o la e faalogologo mai, a o la e faasee i lenei taimi i luga o le mauga aisa, po o le alu le toeaina ma ona ofu faasee foi ia. Na, e leai, e le o alu ma ona ofu faasee lea na faatau i nei California. Ia. Na fai atu i ai, o lea na galo i nei ona ofu faasee, ae fai mai leai o mea na e faaaoga i ina, a o mea ia e faaaoga mea ia i nei i lou matua ma tamaiti. Fai atu, oh, ia lelei. Pau lava lau fautuaga ia te oe le tama, soso ese ma le mauga aisa nei te i ua le iloa oe. Fai mai, e leai, o lea ou te sau o le tumutumu o ou nofonofo ai. Ia, lena. Ae la ua aumai le fautuaga, o lea ua faamalamalama atu ai i le atunuu. Leai, o le toeaina e le taoto i le mauga aisa. E le taoto i le mauga aisa. Na o le pau le mea o le faatuputupuina ai o le mauga aisa i te i ua te i luga. Okay. Fatafata o le toeaina. O la e ugaʻi atu ai e fiu e tago atu le toeaina ae faaea. Ia aua lea ua misi e taua i lenei taeao le toeaina ona o la ua alu atu i luga o le mauga aisa. A le iloa la po o la e faalogologo mai ai ma fealualuai ma aua o le toeaina lena e galue ma ona seevae faga e pei o seevae fagota foi ia seeva o le toeaina galu mai ai i luga o le mauga aisa. E pei o le mea foi ua ou taute'i ai nei i le taeao, tietie vaeatu le fetalaiga, o le fai mai o le toeaina o matagofie mauga aisa, a o matou i nei, ua le paea ma se mauga o aisa o lea ua susulu malosi le la, ua kalugina, ua toa leai se mauga aisa, ua tafea uma aisa ma, ae ou te le iloa po o fea le mauga aisa. Ke le iloa po o fea le mauga aisa lea e faaaisa ai le toeaina. A le iloa po o le tagata muamua na ua alu ma le ie faitaga i luga o le mauga aisa. Pau lava le mea o lou tapena pea. Tapena pea e le iloa pe te i te i ua kuikui atu lou Faatalitali, faatalitali atu le polokalame i le vaiaso fou, a o lea fai mai o lea ua, e gagā atu i luga o le mauga aisa ma faasee atu lea ua oo i Niu Sila e asi lana fanau. Tagitagi lava le koke i Amerika e o le faatagi koke atu i Aukilani. O le kaki talanoa fai mai, e la le ua oo i Wellington, la le ale asi le siana fanau, e talofa i siga tamaiti. Amata nei foi le tatou polokalame i le vaiaso lea e le o fai ai, o le alii lea o Kiakia lea na nofo ma fai mai. Le alii lea o Kiakia lea na fai mai, na fai mai ai o e alu e pay back au pay mengi i nai fafine na e ke Le poko ale ave le kupe mai si tamaiti na totogi. A faapea e lelei foi lea, a faapea loa o le a foi mai nei, aua e le iloa pe foi mai nei faapea, ea, ta alu ia se tatou malaga i o fai atu i le tatou malaga i o i Aukilani o fai atu, au foliga mai o le mea lea na e alu ai nei, na e alu e tau sue nisi peimeni e pei e le maua i o. Fai ma fai atu le faatonu. Fai ma fai atu le faatonu e fai ma siaki le toeaina leaga la e ua fai ua misi le peimeni o isi tamaiti la e totogi. Fai fai a mea a le tama, fai fai a mea a le tama, fai mai, au oi sa, ka fia ata e. Ka fia ata e, le se mea ka ke ata ia. Ka fia ata e ka lua kou franga faavalea o ka ika ua ka matua. E momoli atu. Mai o le Momoli atu alofaga le. O le faitua na o ana upu tietia e faagalogata. E faagalogata. O le upu moni lava le atunuu faafofoga e faagalogata. E toe i ai se faifale aitu e mafai ona ia toe faia ni upu faapena. E tau mai ai ia tatou, o la e i ai le vatapui i lona mafaufau, peitai ane, o lona naunau e tautua lau faafofoga ma le tatou faalogologo i le mea e fesootai ai o tatou lagona fiafia ma lana meaalofa. Ioe, moni faamaoni. E taua foi le talatalanoa ma faasoa mai a le toeaina po o le tama matua ia te i tatou, ia ma tatou faalogologo ai, ia e taua o le vailaau sili lea mo tatou i aso uma lava. O le taua foi o lana faasoa ma lana tufa, ia aemaise foi o le oa o le gagana la ia te ia, ma le fesuisuiaiga o ana polokalame ma lona siufofoga. E taua tele lea mo tatou ina ia maua ai pea ia le vai malu lea o le ata ma le fiafia o tatou tagata. Ia ae molimoli atu i ai ia alofaaga i le toeaina, ia taavao pe a toe taliu ane, ia aemaise foi ia le tulaga pei ona i ai. Ona o le tatou taimi Sagala, faamalulu atu ai lenei vaega o le taeao i le ta polokalame, ae faafetai manaia le ta faasoa lenei foi taeao talatalanoa ma fetufaai foi ona ua le paau mai foi, ua le nofoia foi le nofoa o le afioga ia Taavao ona o fuafuaga pei ona i ai. Ae i ai le manatu o le a tatou toe feiloai i le vaiaso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua ma le afioga ia Taavao. Ae faafetai mo lenei taeao, ia, i tulaga foi i mea o lo o lipotiaina foi o mea o lo o tupu i totonu o le Malo tele o Amerika. Ia, aemaise foi le ta faasoa lenei taeao, faataunuuina ai le ta polokalame pei ona i ai, mapu mai ai i fale nei, o lo o maua ai le fiafia, ia, ma lau tofa, ae faafetai mo le tatou polokalame lenei vaega o le taeao. Faamaea atu ai lea le matou pitolaau, e momoli atu alofaaga i le susuga i le Faatonu, ia, aemaise foi le auaunaga ma le tautua a le tatou alaleo o le siufofoga o le taeao fou i Amerika, ia, ma molimoli atu alofaaga i le tama matua ia Tavaomalii Petelo, ia, a o toesea ai foi i nisi o fuafuaga faaleaiga. Ia, momoli atu foi alofaaga, maua le mau, ia, maua foi le oa mai le Atua, aua foi le tautuaina o le tatou atunuu i lau tofa Sagala, ia maua foi ia le faamalologa a le Alii, aua le soifua tautua pei ona i ai. Tatou feiloai i le vaiaso fou, magalo se leo vaivai o tietia lenei vaega o le aso, i le mana o le toto o le tatou Alii o Iesu Keriso, tatou toe feiloai i le isi taimi o muamua. Ae lafo atu ia i lau afioga lau tofa Sagala, faamaea mai le ta polokalame ma le agaga faaaloalo. Faafetai, talitonu foi e le toe tele sa matou upu ma sa matou tala, ia e faaopoopoina i luga o lau vagana fetalai ua faafofoga i ai le atunuu, ia o lo ta vaa seelua lava lena i le faamoemoe o le aso, ia ma le auga o aute o fesootaiga a leitio faava-o-Malo e lua, ia i le auaunaga i ina e faapea foi i inei. Ia e fai foi o ina a o inei i lo matou agaga faafetai, ia i le afioga i le Faatonu, ia ma le tatou leitio tautua i totonu o Aukilani i Niu Sila, ia mo avanoa faaauro o lo o tatou mauaina pea. Ia e ui lava foi e pei ona e vagana ma saunoa Tiatia, e ui ina e le o nofoia ia se tasi foi o le tatou seetolu, ia e masani ai tatou polokalama o Aso Tofi taitasi i ina ma le Aso Lulu i inei, ia ae tatou te tatalo lava i le faiaso o le Atua ma le faitaeao o le Alii, toe maua ai le tatou mafutaga ma le susuga ia Taavao Petelo, ia i se taimi o muamua i nisi a tatou fesootaiga. Ae mo lenei lava ituaso, ua manatu tatou maea e tasi ia i lau vagana faamatafi, ia alofaina e le Atua, maua lau tofa, ia aemaise o lau fetalaiga, ia e ui ai le tulaga o le auaunaga ma le tautua, ia feagai ma si o tatou atunuu. Alofa tele mo oe Samoa, le a foi se mea ua paopapaina ai le leo o Amerika i le sui o le tatou mafutaga seelua o lenei aso, ia ui magalo ia i maua ma le fetalaiga a Tiatia. O le matou tala lea Tiatia, tau ina ia alofaina e le Atua ia siui o lou faamoemoe tautua i lenei aso ma lau polokalama, ia agalelei le Atua. Momoli atu foi alofaaga o le Faatonu, ia ma le Ofisa Faasalalau o le Siufofoga o le Taeao Fou, ia i lena itu o le usoga. Ia manuia ia toe taimi o totoe o lenei aso Tiatia, matou alolofa tele atu, soifua ma ia manuia. Faafetai tele Sagala, manuia ma ia manuia foi lenei aso, soifua ma ia manuia. Ia, faafetai. O le lē femateaia o auaunaga ua mafai ona soosoo atulau ma veloaso faatasi i le faamoemoe, o se tasi na aoaoga taua o auaunaga faaleitio tautua a le atunuu. A oo ina sosoo faatasi a muliaso po o pitoaso o velogaaso eseese o auaunaga ma tautua a leitio faasalalau o lo o faaaogaina ai le gagana a le atunuu, e tatou te iloa lava e tasi le faamoemoe mo le atunuu, ia tautua le atunuu. Po o le a lau mea o lo o fai, o le a lou tiute valaau, o le a lau auaunaga ma lau tautua, faafetai i le Atua pe afai e i ai se vaega o na mea uma na fai meaalofa ai le Atua ia te oe, e faitau ane ai lou atunuu. Tele o isi tagata Samoa, tuu ane lava i le tuugamau tulou o lou gutu ma le upu e to. E leai se mea e mafai ai ona tautua ma auauna ma tuu le tauau e le gata o le aiga, o mafutaga, o faalapotopotoga, seia oo lava i le atunuu, ekalesia. Ae a oo ina faaaogaina lou soifua ma lou ola i mea eseese uma o le siomaga lea na fai e le Atua poto ma le mataisau o le Atua tuu tatou i ai, viia le Atua i lou faaaogaina ma lou faaaogaina. Faafetai i lenei polokalama mafanafana a leitio faava-o-Malo e lua. Ia, o le auaunaga ma le tautua lea a le 1593 Amo, ia, e matua mamao lava i si auaunaga faatauvaa a le siufofoga o le taeao fou. Ae ou te faafetai i le Atua, ia, o ai foi ia le siufofoga o le taeao fou ua manatu ai le faatonu, aemaise foi o le latou ofisa faasalalau ua matua i totonu o le auaunaga ma le tautua. Ua manatu ane ai ma tafa se finagalo, te fa foi le tauala, ia, o le a tuu mai lo latou tauau ma tatala mai lo latou faitotoa, ia, aemaise foi o fesootaiga, ia, e mafai ai ona auauna faatasi ma tautua faatasi ma le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalama o le mapo mai ai i fale nei, ia, i aso ua atofaina. E ese le matagofie o nei mea. O vaai la o le atunuu o tatou, o le atunuu i Niu Sila, e vaai maila e fia ma vasa e fia, ae o lea lava ua aumai mamao lava lo latou faiusu, ua aumai mamao lava lo latou tauau fai aiga ma lo latou tauau fai Malo ma lo latou tauau fai atunuu. E mafai ai ona o latou talitonuga, lo latou talitonuina o le taumafai atu o le siufofoga o le taeao fou, o so latou lava. Afai e le malamalama i le uiga o lau upu o so latou lava, ua ala ona faigofie fesootaiga, ua o latou manatu, o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, o se vaega o le latou tautua o lo o faia pea i le ao ma le po, le tautuaina o le atunuu. O le ala e ala ona ou tautala i le upu lea, ou te manao lava ina ia kilia ma faamalamalama lelei se mea, ia ona tatou o ai lava lea, a ua manino ma malamalama. Leaga o oe o lea e fai i ai le tautua Samoa. E le o faia i se laau po o faia i se isi lava mea o le foafoaga. O lea e fai i le tagata ola ma le tagata soifua. I le ma le isi, e le o faia le auaunaga nei ona o palagi, po o nisi lava lanu ma se isi lava gagana. O lea e faia le auaunaga lenei, o lo o faaaogaina ai lau lava gagana lava na foai atu ma aumai foi e le Atua ia taua o le gagana Samoa. Faamalamalamaina lea o le faamoemoe lea e fai nei. Ae ou te fia pai i le upu lea e faapea mai, o le leitio lenei ma le auaunaga lenei, e le o se leitio a Samoa. E le o se leitio a Samoa. E manino upu ia o le talanoa atu ai. Ma o le gagana foi e tatau ona ou talanoa ai, lea ou te faamatalaina ai upu nei. O le leitio, e le o se leitio a Samoa. O le pisinisi, o lea ou te talanoa atu, e agai la lau tala ma lau upu i le faamalamalamaina o le mea lenei. Ioe, so o se tasi lava o tatou na pau le pute ma tanu le fanua ma o ia na ola i eleele o Samoa, e malamalama lelei i le tala lea o le a fai atu. Ioe, tatou te iloa lelei e tasi lava le leitio a Samoa, o le a? Na o le 2AP. Le mea lena e tau o le leitio a le Malo. Leitio la lena, o le leitio a Samoa. O lona uiga, e aofia uma ai lava aiatatau a tagata uma i le leitio lena, o le leitio lena a Samoa, 2AP, 2AP. Lea na i ai ia tamalii ma failauga ua tofafa mai i tia ma malae, tatou te iloa le mea lena. Ae ina ua tatou iloa le tulaga o auaunaga ma tautua eseese, ia, o lea ou te talanoaina ai, o le leitio lenei, o le tautua a le, o le tautua a si lotu lele taumafai lava e tauavagi sona faitotoa, ona o le fia aoga mo le alii ma le feau ma le galuega. O lona igoa o le siufofoga o le taeao fou. O le leitio la, faamolemole, se i aveesea le upu lea o le pisinisi. Leai o le tautua. O le tautua. Afai ua faaaogaina ona o le manatu e totogi tupe, leai o lena o tatou uma tatou te malamalama e tatau le galuega ma le a? E tatau le galuega ma lona totogi. Pe pisinisi pe le pisinisi, a tatou o i feau tusitusia o lo o poloaiina ai tatou ma fautuaina ai tatou, afai se galuega, e tatau le galuega ma lona totogi. O lona uiga e leai se galuega e faia fua. E tatau ona fai le galuega, a o le mafaufau o le ona le galuega, e tatau ona faaaogaina, e i ai la le upu totogi. A o le faapupulaina lena, e leai, e le o se leitio a le atunuu le leitio lea, sao. A o le auaunaga a le leitio lenei, o lo o faia mo oe Samoa. E le o faia faapitoa na o se aiga. E le o faia faapitoa faapea na o tagata o lea e auauna ma tautua i totonu o le leitio lea e tatala ai le alaleo na o tagata na o faalogologo i ai. Afai la e fai se pine ma se molimau o lau tala, Samoa e, faamasino oe. O le a le auaunaga lena e te faafofoga mai ai? O le a le tautua lena e te lagolagoina mai ma e sapasapaia mai i aso fai soo o ana polokalama i luga o le ea ma luga o le YouTube ma le Facebook? O le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e tautua oe Samoa. Malamalama ma faamalamalamaina le vaisua lea. Matou te talia, e sao, e le o se leitio a Samoa. A o le auaunaga o lo o faaaogaina ai lau gagana o lau tu ma lau aga ma faamalamalamaina ai mea e tatau ona faamalamalama ma faapupula ina ia malamalama le nofo silafia o le atunuu. O le isi maga o le mataupu lea, e le faapea o se leitio mai se isi atunuu ma ni gagana mai se isi atunuu lea e faatino ai le auaunaga. Toe tilotilo i le faaaogaina o le upu Samoa. O le upu Samoa, o lena e i ai i totonu i ina ma le gagana. Afai la e le o se leitio a Samoa, o le a le faamaoniga? A lea tou te faafofoga mai o le gagana Samoa e 95% ai lona faaaogaina o lana gagana i lana auaunaga. O le faailoga o le auaunaga ma le tautua o lo o faia mo oe Samoa. Faaaogaina ai lau gagana Samoa. Fea la lea e ave agai i ai le upu e le o se leitio Samoa? Le a le uiga o le upu e le o se leitio Samoa? A o lea ua faamatala manino atu, ioe, o lea e malamalama lelei tatou, e tasi lava le leitio a Samoa, na o lana 2AP. A o auaunaga ma tautua eseese e fesootai i le auaunaga ma le tautuaina o le atunuu, o le tautua a tagata Samoa. Pe pisinisi faatagata taitoatasi po o a ituaiga pisinisi e i ai faasalalauga o TV ma ofisa faasalalau, ioe, e private business a, ae tasi lava le mea la e alu agai i ai le latou auaunaga o le a? Tautua le atunuu. Tautua Samoa i le gagana Samoa ma faiga faa-Samoa. Pau lava lea o le mea e fia oo i ai lou leo ma fia faamalamalamaina e tusa ai ma le polokalama. Malu ave i fale, pe afai ua poia lou finagalo ona o le tautua ma le auaunaga, a o lea ua faamalamalamaina le uiga o upu ma lafoga, leaga o le mea o le tala e fai ona vae. E amata atu le tala i i o si mea laitiiti, ae mapuna ane i le isi itulagi ua o se mea tele. E maua atu le tala i i e le o se mea moni, ae mapuna ane i isi itulagi eseese o le faafofoga a le atunuu, ua avea le mea moni ma mea le moni, a ua avea le mea le moni ma mea moni. Ua avea le mea malosi e fai ma mea moni, a ua avea le mea moni e fai ma mea. O le faamaoniga lea o lau tala sa fai atu i le amataga o le tatou polokalama i le aso. O tatou o le atunuu ua iloa le Atua. O tatou o le atunuu ua faitau ma faalogologo ma o tatou manatunatu i ai ma fefulifulisai ai outou finagalo ma o tatou mafaufau i le mea e auga i ai fetalaiga a le Atua o lo o taitaitamaina ai tatou i le ao ma le po, i le aso ma le aso. O le mea lea ou te faamalulu atu i le atunuu. Afai ua sala pa ua pati, se pati ma se tautua a le auaunaga ma le tautua a le leitio o le siufofoga o Samoa o tau siufofoga o le taeao fou o tautuaina oe Samoa, e le atoa lava ni i'a o se sa o se tautai. A o la matou tala lena, o le faamalamalamaina lena o le vaega lea. A o tulaga uma e pei ona agia i luga o le ea ma tala e ave i tua, lea ou te fai atu. O le faamasinoga amiotonu, la i le Atua. E le o i inei, e le o i ina, o la i le Atua. Faamasino mai tatou e le Atua. Afai foi o le a se mea ua outou faitau mai ma faafofoga mai nisi o outou o mau faafofoga, o le tala lea mo tatou i lenei vaega o le aso. Malu ave i fale ane, a ia o tatou vaai pea, e alofa le Atua ia te outou, e alofa foi le Atua ia matou, a o le faamoemoe o le Atua mo outou ma matou, ia o tatou o e fai le mea e finagalo ai le Atua. O le a le mea e finagalo i ai le Atua mo oe ma au ma tatou uma? O le nonofo lelei ma le nonofo fealofani. O le a la le mea e maua mai le nofo lelei ma le nofo fealofani? O lena. Tatou faafesaga'i talanoa ma faitonu. Tatou faafesaga'i i le tulaga o le ava fatafata ma le tulaga o mea. Aua ma le tilotilo pito tasi. Aua ma le vaai faaituau. Aua ma le tilotilo ma saili masei ma tiga e fai ma pala e sosolo pea. A ia fai ia ma fofo, tatou te iloa ai, o le matapoto o le tiapolo mo tatou, e le o moemoa, e le o moemoenoa. O lea lava e feala lava le mafua e pei o le fuaitau a le atunuu. E a tatou e taupati e faia mea sili ma mea e viia ai le Atua, ae a le tiapolo lava e taumafai e nuti pea lo tatou nonofo lelei i totonu o ana faiga. O le mea lea, o le polokalama a le Mapu Maia i Fale nei, o le auaunaga a le Leitio Samoa o lo o faaaogaina ai le gagana Samoa e tautua ai oe Samoa. O nisi ona itu atu e pei ona ou faamalamalamaina, leai ua manino le auofala i mea uma i le faafofoga ma le silafia a le atunuu. O le mea lea, tatou tautua ma le tatou auaunaga aemaise foi o le tatou polokalama i le aso, o lena. O le faaoloolomaau lena ma le avatu lena o manino ma tulaga malamalama o le auaunaga ma le tautua. Ia, le atunuu, ia, e pei lava ona faia upu foi lea i taimi e tatou vaai foi i nei faigamalo sa tauavameaina i le tau faaofiofi mai o le faigamalo ua tulai mai, ia, ma taitaitamaina lo tatou atunuu i fuafuaga fai i upufai i fafo ma fale, ia, e faapena lona lanu sa i ai. Sa faapena lona lanu sa i ai. Ae na, na gau lava le sila i le fai. Na malu lava le tai ina ua manatu ua tatau ona ave mea i le Atua e fai le faamasinoga ma le amiotonu a le Atua. O le mea la lena, le atunuu, tatau foi la ona fai lena ma faaaoaoga mo tatou o nonofo maumau i fafo nei. E leai se mea tatou te maua pe afai e sisi lava le la o le tagata. Ae afai e moni le faamoemoe ma le upu o faia o le Samoa e sisi le faamalama ma vaavaai i lona atunuu, vaai o le faamalama e sisi faatasi pe a oo ina aoaotetele. O le faamalama e sisi faatasi. O le mea foi lena na ala ai ona ta fai atu ma le loto maualalo ma le agaga filemu, se ua uma ona vaevae musamusa lelei lava le tulaga o mea, le va o tagata ma le tulaga tagata ma le taimi e talanoa ai tagata i lea vaega o tagata ma lea vaega o tagata. Ua i ai foi le mea ua uma ona atofa ma faavae ma faataoto e o tatou tuaa, tatou te omai faatasi ai e pei o le ata o le fale lea e tu atu i ou tua. Na ala ai ona ou manatu, fai ia lenei polokalama o le Mapu Maia i Fale nei ma lona ata faataitai lea e tuu atu i tua, ma faataitaiga e tuu atu ai, O i a tatou te o i ai. O le tu ma le aga i fanua lea e taoto mai i tua i i. Lea i totonu o le malumalu o le fale lea e tu mai ou tua. O lea e taoto ai i totonu i i. Ae leaga ua augata tatou e faaaoga, a ua i ai le mea lea e fai seiloga e te afio mai. Ia, sili lou sau, ou te le alu atu. E sili lou sau, ia po o le atu, leai e sili lou sau nai lo lou alu atu. Ua ou fai atu lava ma le loto faamaualalo, o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, aemaise o le polokalama a le Mapu Maia i Fale Nei, ua tuu lava i le Atua mea uma. Tuu i le Atua leaga o le faamasinoga amiotonu lena. Ou te le tusi atu pe e te tusi mai, ae o le mea ua tatau ona i ai, tatou toe nonofo faatasi ane lava i se taimi puupuu i lalo ma toe manatunatu po o le a le ala e tatau ona tatou toe foi faatasi ai. O le ala lena e mafai ai ona tatou toe foi faatasi ai. Lagona le agaga faamaualalo o i tatou uma, tatou te iloa ai, tatala le avanoa se i fetalai mai le Atua na te tausia le nonofo lelei o tagata uma, po o le a lona finagalo i mea. A o le a lona silafia i le afoafoaga o mea ma le taunuuga e taunuu i ai mea. O le timai lava lea ma le tagitagi atu lea, o lea ou te valaau atu ma avatu ai le agaga maualalo i lo tatou atunuu faafofoga. Ia outou silafia, leai o le auaunaga a le Mapu Maia i Fale Nei, o le taumafai e aumai faatasi i tatou i se faamoemoe e tasi. E le o taumafai e sii se isi itu pe savali se isi itu. Lea lava e manino ata tala ma nai ata upu e genogeno atu i taimi o tatou mafutaga i luga o peau o le ea. Le aufaigaluega e, alofaina e le Atua. Fetalai pea le Atua i outou finagalo ma outou mafaufau, tulou, ia outou silafia ai le tagitagiapu mate a le atalii o le auauna i le faamoemoe o lo o tatou o faia ai nei mau upu ma tala ma tulaga o mea o lo o tatou faalogo ai. O le upu lea e fai mai ia te, e leai se mea o se faamolemole, e le mafai ona tatou fealofai i luga o le faamasinoga amiotonu a le Alii. La e silasila le Alii i lou finagalo ma lou loto. La e silasila le Alii i mea ua mafua ai mea. E leai foi la se tasi o tatou e tatau ona olegia le mea lena. E leai foi se tasi o tatou e tatou te tu atu ma fai atu, leai o le mea lea e faapea ma faapea. Na o le Alii na te silafia le moni ma le faamaoni. O le mea lea, ia, o le fesoasoani lea ma le soso atu o le polokalama i lenei aso. Alofaina e le Atua. Pei lava ona faaoloolomaau atu, leai o le va o le gutu ma le ipuvai e masaa ai mea e tatau ona tapui ai lo tatou nonofo. Ae le mafai lava ona tuua le iloa pea o le ala e toe foi ai. O le ala la lea e toe foi ai, lea e faamalulu atu. Afai ua sala uta, faatonu maia tai. Afai foi e sala tai, se o lea lava e tagitagi atu uta, a o le faamoemoe, ia tasi, e le lua. Leaga e tasi lava le Atua e talitonu i ai Samoa ma ou tagata, tasi lava le Atua. O le Atua o le a? Le Atua o le alofa lava ia. Le Atua o le loto faamagalo ma le loto e galo ai mea. E le toe manatua se mea, e le faia se mea, pe mea lelei pe mea leaga, ona o le vaai i se isi lava mea. E faia mea uma ma le loto ua silafia, o lo o faafofoga ma silasila le Atua i o tatou loto e afua ai mea. Ia, ia agalelei mai le Atua, fesoasoani mai ia tatou uma, faatamaoaiga foi tatou e le Atua i manatu, ia aemaise foi o galuega lelei. Ia, o le tala lea le atunuu a o tatou faasoa, ia e momoli atu le agaga faafetai i e o lagolago mai ma pei foi ona talanoa e uiga i lenei toe ulutaia o le atunuu i le susuga ia Taavao Maalii Petelo. Ia, sau foi se ituaso o muamua ma nisi polokalama o muamua, ia toe faatasi foi ma le auauna, ia aemaise foi o le tama, ia ma faaauau pea ia le tautua mo oe ma le atunuu. Ae e ese le matagofie sole, e lea lava ta te fai atu ta ita, e ui lava ina tele luitau e feagai ma lota ola ma lota taumafai, ae le mafai lava ona ta solomuli leaga ta te iloa o le faamasinoga amiotonu o le mea a le Atua. E le o se mea a au. faitalia le lalolagi, faitalia e oo lava po o fea le mea o manualia ai, po o fea le mea o toatuga ai lou feagai ma le finagalo o le Atua mo oe, po o lou aiga, po o lau fanau, po o lou toalua, po o faalapotopotoga, po o so o se ituaiga mea lava. O le mea o lea ua aoao mai tatou, ia, ina ia o tatou iloa o le faamoemoe lena o tatou, ina ia o tatou iloa e le o moemoenoa foi le tiapolo ia, o lo o taumafai le tiapolo e sue se tasi o tatou o faatamala lana vaai ma lona mafaufau ma le faaiga e auala ai. O le mea lea e moomia ai e tatou lo tatou mataala faatasi, ina ia o tatou iloa, ia, e le tuuaunoaina i tatou e le Atua. Ia o lena, ua ou faatoese atu ma faamalulu atu, o a ni mea ua outou faafofoga, o a foi ni mea o sala ese ma faleaoga ese i la outou maimoa silasila ma le maimoa faafofoga ma la outou faitau, lena, ui magalo ane i le alofa faale-Atua o i ina, e faapena foi i ina i inei. Agalelei le Atua ma fesoasoani mai, o a malama ma ni aso e aumai ai e le Atua le tasi fealofani e pei o upu o igoa o isi faalapotopotoga ua tafaalogo i ai, ia, e lelei ona o tatou o e faataua le uiga o na valaauga ma na igoa ua tatou avea i luga e faafofoga i ai le atunuu. Ia, o le fesoasoani atu lea ma le agaga faaulalo i totonu o le tatou polokalama ma le tatou faasausauga i lenei foi vaega o le tatou auaunaga. Ia alofa le Atua ma fesoasoani mai. E iloa o lea e mafuta mai ia le toatele o nisi o outou. Ia, o le talosaga lea e avatu, e leai e le tagaloa tusia i sa matou upu ma sa matou tala lou finagalo saoloto ma lou finagalo. Ae ese lava le manaia pe ana e aliali mai e faailoa mai sou finagalo ma aumai se manatu ma se mea o i ai. Ia, tatou te aiga fesagai. E alofa lo tatou feagai ai e sagai mai, matou faasaga atu, tatou faasoa. Lea e pei ona fai atu, o avanoa nei ma ala nei ua tapena e le Alii, ia ese ia aso e tausavali le toeaina ma le loomatua e alu i lea pito o le nuu ma tau alu e tauosi le toilalo ona o mea ua le tusa ai ua tutupu ma fai, ua le faapena nei aso. Ua i ai ala ua saunia. O le mea lea, ia o lena, matagofie vai o le toatele ua fai mo Niu Sila ma Ausetalia, ia si a tatou auaunaga faatauvaa atu i inei i le Malo tele o tatou i ai. Ia mo outou o i inei i le local ma outou i inei, ia lena, e leai e le matou te le leaga o le filifiliga a lenei atunuu, ia o le mea tuusaoloto ma le mea faitalia. A o le agaga faa-Samoa lena ma le agaga faaaiga a Samoa lena. Ia agalelei le Atua ma faaali mai ia tatou le mea e tonu i lona finagalo, ia e tatau ona i ai tatou. Ia, afai foi o lea e faaaogaina e nisi o outou mea nei e fai mai ai fesootaiga i nisi mea e ese mai i mea e tatau ona faaaoga o le polokalama, o le fautuaga lea ua fai atu. Afai o e saili po o le a le tonu o i ai lou mafaufau, po o e masalosalo, po o le a le tulaga o i ai le manatu ia te oe, se faamolemole vaai nisi auala, ai nisi tulaga e fai ai o lea e tatou te faatasi uma lava i luga o fesootaiga ma maimoa, ia ina ne i te i ua alu alu foi na mea, ia avea foi ma ala foi e matapoto ane le tiapolo, fai foi ma ana auala i nisi itu, ia ma saga lepeti ai lava le nonofo ua tatau ona iloa tatou, o tatou o le atunuu e tatou te iloa toe foi faatasi i luma o le Atua e faamagalo faatasi tatou. Ia, o le faaoloolomaau lea ma le tuuina atu pea o le agaga maulalo, ia, i le faafofoga a lo tatou atunuu. Ia, o le tatou vaega lea o le tatou polokalama ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei foi aso, a o faagasolo le tatou polokalama Mafuta i luga o le ea. A i ai sau mea o e manatu i ai ma faasoa mai, se o le aoga lena o le tatou polokalama o le mapu mai i fale nei, mapu mai i fale nei mai feau ma galuega o le tino, ia, a o lou mafaufau, mapu mai i inei, aumai se faasoaga, aumai foi se mea o e finagalo i ai e te fia faasoa, ia ma talanoa ai i luga o le tatou auaunaga ma le polokalama, se mea taua tele lena ma se mea sili. O le mea lea, ia a faafofoga mai ia nisi o aiga foi o feagai ma faauuga o lenei aso, ia aemaise foi o o le manumaloina e fanau o tausinioga sa feagai faaleaoaoga, ia, ia agalelei le Atua ma ia faamanuia atu ia i na faatasiga fiafia ma na tausinioga ae manuia, ia, ia te outou uma o fanau faauu, ia, ia alofaina e le Atua. Ia fou se isi laasaga ma se isi step fou, ia, o si a outou taupatiga ma si a outou finaugamalo, ia, o feagai ai ma tiute faaleaoaoga. Ia, aemaise foi o tamā ma tinā matutua, o fea lava le mea o outou maua mai ai le tatou polokalama i lenei aso, po o e taotooto i le fale, ia, po o e tapena foi e te alu i bingo o le afiafi, ia, po o e malolo foi i le fale ona ua maua i le auvaivai po o faagasegasea, ia, e aoga lava le tatou polokalama. Fai foi o i ai nisi o faamanatuina o latou aso soifua i lenei aso, ia, manaia foi le aumai o lena e tatou te ave ai le faafetai i le Alii, ta se tatou pese fiafia faatasi ai, momoli atu ai alofaaga ona o le aulia o outou aso soifua mai. Tatou polokalama e faapena lona taua ma lona uiga lelei, ia, e ao ina o tatou faaaoga tatauina ai avanoa o tatou maua. Alofa atu, momoli atu alofaaga tele ia, i si ou afafine, ia agalelei Manu, ia tausia ia i le alofa o le Alii, ia fuafuaga o faamoemoega i tulaga e pei ona feagai ma oe le afafine, ia ma te alolofa tele mo oe si a tama, ia alofagia e le Atua, tuueseeseina i le alofa ma le filemu o le Atua, ia tulaga e pei ona i ai ia lenei foi masina, ia ma tulaga o talosia e pei ona feagai ma oe le afafine pele. O le faamoemoe lena, le atunuu e, tatou te iloa e le faigofie sole. Ua soati mai lava seia oo mai lava i o tatou lotoifale le sosoa mai, le oo mai i ai. Ia, ae o le mataala, e lelei lava ona tatou tautatala i upu ua tatou tautatala i ai, a ia o tatou iloa, o la e faafofoga le Atua na te silafia mea lilo uma. Ma o le ala lea e ala ai ona avatu lau faamalosi, aua ne i fememeai lou faamoemoe. Fesootai lou faamoemoe ma le agaga o le Atua o lo o na faatonufolauina oe. Po o a la vaaiga ma faalogona ma talitonuga o le lalolagi ma tagata, aua ne i faatauina lou faamoemoe o le Atua, o le faamasinoga amiotonu lena a le Atua mo tatou. O le mea lea o le a taina atu le tatou pese lea, ia se i vae foi foe o le tatou auaunaga ma le tautua. Manuia tele lau faafofoga Samoa i lenei vaega o le tatou polokalama, mafuta mai. Pese lea mo tatou. Ua tautatala. Tasi na o pese a le susuga i le faifeau ia Lale Ieremia, a Lale Peteru, ia, i le pese lena e iloa oe i lau gagana, pei ona outou faafofoga mai i ai. A o tatou talanoa pea ma faasoa, ia, Samoa e, so o lea lava e avatu lava ma le agaga malamalama. Se o le taua ia o le mea lea o le malamalama i le gagana, taua tele. Taua tele le malamalama i le upu ma le gagana ma le uiga o lea upu ma lea upu. Leaga o tatou e i ai le alofaga lena e mafai ai ona faaaoga le uiga, le isi uiga o upu e fai ai le uiga taua ma le uiga tatau o se upu na lafo pe fai. O e faapena le uiga o le tatou gagana ma le uiga o le tatou atunuu i le tulaga o i ai le upu ma le gagana. Ae pei o le feau lea sa tatou faalogologo faatasi nei i ai i le pese a le faifeau lea e fai mai, aua le manatu mama i le taua. Taua tele le tatou faalogologo totoa, faalogologo manino lelei ma faitau o le a lona itu lelei. Afai o se itu lelei, a o se upu e lualuagia i lau faafofoga, o lena tatou te iloa uma upu e lualuagia lona uiga ma le upu e faapena. E le toe tau faleaoga atu la le leitio i le aoaoina o le gagana ma le upu i le tatou atunuu faafofoga. Ae pei ona ou fai atu, e faigofie lava pe afai tatou te se i tatou taumafai e uu le avei lea, e uu le ula lea ma le ofu lea e ofu ai o tatou mafaufau foi lele i le faitauga o le va o tagata, o le vaitau mai o le tagata lea e aumaia le upu lea, o le a sau, sa oe maimoa ma sau vaai i ai faale-mafaufau. Lea ou te fai atu, a oo nei ina o tatou faamatala mea a le Atua e fai meaalofa ia tatou, e le masino. Ae i ai lava le fuaitau lena e aumai ai foi i afioga a lo tatou matai, ia e faagaganaina, e faaaogaina foi e le Atua tama valevale, e faapena. So e tatou te o lava e vaili ma o tatou iloa ai, e leai se mea e faatauvaa sole i le silafaga a le Alii. O lo o taumafai lava lona agaga e musumusu mai ia tatou o faatonutonu le mea lea, o le mea lea e tatau ona i ai, faapena. So e tatau ona link i ai ma faalagolago i ai o tatou mafaufau i le mea lena. E le mafai ona tatou iloa pe afai e faomalo lava le mafaufau foi lea i le tulaga e i ai le mea lea e ita ai, e i ai le mea lea e tulituli matagau ai, leaga ou te le fiafia lava ma ou te le... Ia, lea ua ou fai atu, faamasino lava le Atua i o tatou va feagai ai. Ae mo au lava ia ia te outou o le atunuu, sorry, ia o le a ea la outou, o le a sa outou agasala ua fai i lenei tagata leai sona tulaga i ai? Leai se mea. E mama ma malamalama lelei lou atunuu pele le tatou faafesagai. O la outou tautua lea e fai mai o lo outou lagolagoina o sa matou faasoaga, aemaise foi o lo outou ioeina o ni taulagalaga ma ni faamoemoe lelei, se o lata faafetai lava lena ta ita i le Atua, ona ua avea lota faatauvaa e fai ma ala e avatu ai se isi feau taua mo nisi o outou o uso, aemaise o outou o ou tagata o lou atunuu na ou fanau ai. E pei lava la ona fai atu, e le mafai ona tatou fai atu i le tiapolo a mea, ua lava au mea ia e fai. Leai e, o le tiapolo lava ia ia ua manino lona faale-soifuaga e ola ai. A o tatou la, lea e i ai, lea e uu i o tatou lima le ki. O lena ia te oe le ki, o lea ia te au le ki. E te tago ai e tatala ma tapuni. E te tago ai e saoloto, e faasaoloto ma taofi. Na ia te oe, na ia te au. Pei la o le tulaga lena o lea ou te fai atu ai si ata musumusu le faatauvaa la ma le loto maualalo. Se faamolemole, faamolemole, ua ou faamolemole atu faafia i le tatou mafutaga ma le tatou polokalama. Toe silasila lelei i uiga o manatu ma mafaufauga. Leaga lea pei ona ou fai atu, o le faamasinoga, o le mea a le Atua. A o le va feagai o tatou, a lea ua tafaafia ona tafaaoloolomaau atu. Faamolemole e i ai le sala o le gagana. A sala le gagana, o le ala la lea e toe foi ai. O le a? O le faatoese atu, o le faamaualalo atu. Afai foi la e te manao ou te ifo atu, ia, e tou te vaai lava o faatino i se taimi lou tootuli atu. Leaga o mea ia e faaamai le Atua a oo ina o tatou oo ai ma ia faaalia pea le mea e pito sili ona maulalo. O i ina e maua ai malo. E le maua le malo i luga o le tatou finauga po o ai ua tonu, o ai ua sao, o ai ua poto, o ai ua valea, o ai le mea ua fai mai ia ai e a le mea lea, i ai lea, lena. Afai e te iloa o aafia loto ma mafaufau o nisi tagata ona o au faaiuga ma le tulaga o mea o lo o i ai, o le mea aupito sili lena ona ou tatalo, ia alofaina e le Atua faamasino mai i lana faamasinoga amiotonu, fesoasoani mai ia tatou. Ia le gata o i ina, a o i nei. Tatou uma. Lea sa fai le feau o lenei taeao, ia, e laveaina e le Atua ana mamoe. O lona uiga, e le mafai ona faatamatama le silafaga a le Atua i le soona fai o tatou e le tiapolo. E le tamatama i ai le silafaga a le Atua. Ia a tamatama i lona i'oimata o le palealii o ana feau mataisau na faia o le tagata. O lona uiga la, o i ina na i ai oe ma au. Tusa lelei lava oe ma au. O lona uiga, ta te sese, ta te leaga, e ta te felotoai, e ta te fetuuaina, e ta te felotoleagaai. E ta... Vaai, o mea uma na e tutupu e leai ma se mafutaga e saosaoa. E i ai lava mea uma na. Ae pei o lea ou te fanoanoa, o le meaalofa a le Atua ua aumai mo tatou, o le mafaufau e tilotilo lelei ai i mea, vaavaai lelei ai i mea, ma fua lelei ai i ina, ma faavae ai i na mea. Le afaina, afai e tuuaina au ona o lou naunau ia tasi tatou, ua lava lena mo au. Lava ma totoe lava ma ou fiafia ou te alu ae ma au lena mea i le Alii. Ou te faafetai. Afai e tuuaina au ona o lou naumati ma lou faanaunauga ia fealofani lou atunuu ma ou tagata, se o lou manumalo lena, lea ua ou taumanuma atu lava, ua ou taumalamalama atu lava. Si o ta fiafiaga lena, sau ta manumalo faatasi ai i le tuuaina o tatou ona o le fai o le mea e aupito sili ona taua ma tatau. Afai e maosiosia oe ma tuuaina pepelo oe ma tuuaina sese oe ma ona o le taumafai e fai le mea amiotonu ma le mea e finagalo ai le Atua, amuia oe. O ta aoga na, o tuuaiga aoga na ma le tauleagaina aoga lena. A o lena, e faafefea la ona faasoa lena manuia lea, auaunaga ma le tautua lea, faasoa atu ai, afai o maua sina filemu o lota mafaufau e ui lava ina tele tuuaiga, tele mea uma e tuu i ai lota igoa, tuu ai ita ita ma lota faitua, le afaina, le afaina. A o le mea sili ma le taua, afai e i ai se aoaoga taua o si ata faaoloolomaau, e i ai se taua o si ota fai atu sole, o maia na tatou nonofo faatasi ma faifai mea lelei, faifai mea faatasi. Na, taua la lena. Aumai leaga e fai mo au ua fia foi ni mea leaga ua ta alu ai ma ta foi mai ai ma ta vaai ai le matalasi le tuulafoai o le Atua. Aumai. Lea ua, a lea na avatu lau lui i le vaiaso lea na tea nei i lau polokalama. O le toa. O le toa le tagata e na te faia se leleiga o le nonofo femateai ma le nonofo fefusiai ma fetuleiai. Ia lena, e le o se tala a se agelu le fai atu, e le o se tala a se faifeau, po o se tala a se isi, o tala a le tagata e pei o lou tagata. Ae ou te faafetai, leaga e o le mafaufau ma le meaalofa mumusu o le agaga, mea la lena tatou te iloa ona fua. Agalelei fesoasoani mai le Atua ia, i lau faafofoga le atunuu. Fea lava itulagi o outou i ai, ia afai o outou taumafai e faamaopoopo community a tatou i nai itulagi tou te nonofo maumau ai, o le lui lea ua avatu mo outou. O le toa le Samoa e na te aumaia lona atunuu e faafealofani, na te aumaia lona atunuu e faitonu e tasi, ma aua ma le vaai faapito i si vaega o tagata, aua le faasiusiumata i nisi tagata, ia ae faasili nisi tagata. Tatou o i le mea o lo o fai mai le Alii e tatau ona fai, faafealofani tatou. O le fealofaniga o tatou, na ia tatou. I le uiga matalasi o le Atua e tuusaoloto, na ia te oe, lea ia te au. Sau e tuu mai lou lima, tuu atu lou lima. Lea e ala ona ou tautala i mea ia, ua uma ona ou asaina vaisua na, ua uma ona ou folau ai ma ou aau ai i sami, sami le faigofie na. Ua uma ona ou aau ai. Ma e leai foi se tasi na te talaooleina au i le faamaoniga, e faamaonia lava le mau lea ou te fai atu, o lalo, o le loto maulalo, o le moni o le loto faamagalo, o i ina e te vaaia ai, la na e fai mai i upu o lauga a Iesu i le mauga, amuia e loto mama, aua e a? Lena, e latou te iloa le Alii. O le mea lena, o le faanaunauga lena o le tatou polokalama o le mapu mai i fale nei, o mai tatou, tatou faasoa, o mai i fale nei, aumai, se a ua fai foi ua fai fai ua fai mai e la le mea lea fai, ia, faaeteete, Sagala, se o le mea lea e faapea ma faapea. Ia vaai, e faatauvaa ia te oe lou faafofoga mai, o faafofoga le atunuu o ou fai atu, ia uso e faamolemole. Ua sese foi ma o le aiga, o le fale, o le fale e tasi. O le fale aoga e tasi na aoao ai lau gagana, na aoao ai lau gagana, na aoao ai lau tu ma lau tautala, na aoao ai lau fealuai o fafo ma fale, na aoao ai lau tautu i le va o tagata. Vaai, e le faapea la ou te a foi le, ou te fai mea faapito ai faapea na o au lea. E ai, ou te talitonu na ola uma ia tatou uma na omai mai Samoa. Maise a tatou o le iloa o la e tanu i Samoa le pute ma lona fanua. O lena la, e le mafai la ona masalosalo ai lou talitonuga. So o se tagata na ola i Samoa ma sau mai Samoa, e ala ona faigata ona malamalama i le tulaga malamalama o mea, e le i ola ai. Pe na ona fanau ai foi, ae le i faataitai na ola ai. Taua tele. Ta nofo foi ta mafaufau, tatou te tau fai faafetai o ni matua lelei, na fananauina tatou tulou, fananauina tatou ma faataitaia ia tatou ma aoao mai ia tatou ia ala e mafai ai ona tatou o, a o le tatou o ua fananau mai a tatou fanau, ia faapena ona tuu atu i ai le lou, tuu atu i ai le amo, tuu atu i ai le avanoa. Vaai, lea la ua tatou i le level lena, ua aoaoina nai a tatou fanau i ala lelei ma ala taua na o tatou mai ai. Ae aua ne i galo, e matapoto tele le tiapolo. E atamai lava le tiapolo. E atamai. E tailo foi i lo tatou, ae pau lava la lea o le mana ma le malosi e mafai ai ona o tatou faafeagaia. O le faatauatua ma talitonu i le Atua loto faamagalo ma le Atua loto maulalo ma le Atua saili malo i le agaga maulalo. O le tatou talitā lena. O le pelu lena tatou te tauina ai taua le faigofie lea tatou te faafesagai nei ma tatou. Le atunuu e, ia o lena o le tuumumusu lena le mapu maia i fale nei, ma le avatu lena le mapu maia i fale nei. Tatou mataala, tatou mataala, tatou te le mailoa upu o le tusi e oo mai taimi e le faigofie. Lea ua tatou vaavaai i ai ma tatou molimau. Ua oo mai lava i o tatou aiga, ua taumafai lava le tiapolo e sosofa, taumafai lava le tiapolo e aveifo mea e faavae i luga o le savili ma mea e faavae i luga o le talitonuga. Ia lena, ua ou talanoa atu ma le agaga maulalo, leaga e le faapea o asa ai au, leai o lea foi ou te i ai i ina. A o luitau na, o le faamaoni, o le mea a le Atua e le o se mea a oe ma au. Ae afai e te fia maua ma ou fia maua, faalagolago la i le agaga o le Atua. Afai o e alu ma e talanoa i nisi tagata, o a ituaiga talanoa, o le a le faasoaga o faasoa ai, po o faatiapolo, po o faale-malamalama lau faasoa, na la ua ou talanoa atu ia te oe. O le faamasinoga, o le mea a le Atua. Ae afai e te tautino lava ma le agaga maulalo o lo o faafofoga ma silafia e le Atua mea tonu uma, o lena. O lena, le atunuu, o lena. Ia, ese le taua o faamoemoe o polokalama, aemaise foi o le auaunaga lenei a le tatou polokalama o le mapu mai i fale nei. Tatou te tilotilo totoa ai ma faaatamaina ai tatou ia i le matapoto o le tiapolo, ia ua leai sona, ua leai sona faamoemoe, ua uma. Ae foi la i le faamaoniga o lau tala, e ese lava le manumalo a le tiapolo mai le manumalo o le agaga o le Atua. E a le eseesega? O le manumalo a le tiapolo, na ona uma ona manumalo i mea a le tiapolo, alu loa le tiapolo nofonofo mai le isi mea, ae tuu atu le faitua o lana manumalo e te fealuai ma oe. Sesega lena o le manumalo a le tiapolo ma le manumalo a lo tatou Alii lea e musumusuina lou agaga ma lou mafaufau. O le manumalo a le tiapolo, na ona manumalo a le tiapolo ia te oe, oso loa le tiapolo sue le isi tagata e toe saili i lana manu, ae avatu loa puapuaga ma faigata ma le faitua o lana manumalo e pologa ai oe ma pologa ai au. A o le manumalo a le Alii e ala i le loto maulalo ma le maua o le filemu ma le loto faamagalo ma le alofa moni ma le faamaoni i le mea e fai mai ai le Atua e tatau ona fai, lea ou te fai atu, e faavavau. E te fiu lava e tau alu ese, e te fiu foi e tau faataitai atu ou vae e tui i mea a le tiapolo e te vaai i ai, e le mafai e saunia e le Atua le auala e laveaiina ai oe. Aisea? Leaga o le palomesi lena a le Atua ua uma ona fai ia te oe ma au. Tatala mai lou loto, tatala mai lou mafaufau, tatala mai lou tagata lilo se i ou ulufale atu ta te mafuta faatasi ma oe. Lena, o lona uiga, o lau ala ae, o lau tu ae ma lau nofo ifo, o lau savali atu ma lau savali mai, o mea uma ia e tatau ona i totonu i o tatou mafaufau taitoatasi, o lo o silasila mai le Atua i so o se paganoa ma so o se vaisua o mea uma ma le laasaga o le ola o le tagata. Matagofie mea e aumai e le Atua mo tatou le atunuu e, a o lea ua ou fai atu, taumafai tatou te tinainiga ma tatou taumafai e faaleaoga galuega malolosi iu vale a le tiapolo. E le manumalo le tiapolo i le tagata a le Atua, leaga o le tagata a le Atua, o le palealii, aemaise ua uma ona sausauina tatou i le toto o le manumalo a'ia'i mai le tiapolo ma ana faiga. Ia lea ua ou fai atu, o vaivaiga o le olaga ma mea uma e feagai ma tatou, se o tatou o tagata, o tatou o tagata. A o le faata'ita'i o tatou e tuitui lemu o tatou vae i tulaga aao o le Alii, ia e faigata, ioe e faigata e le faigofie. Ae faigofie pe afai talia le Alii i totonu ia tatou e tatou te fai o e feoai ma le Atua. A, taumafai tatou te feoai ma le Atua, e laveai oe e le Atua, leoleo foi au e le Atua. O le malosi o tatou mafaufau, e tatou te tilotilo i ai. A, e tatau ona o tatou iloa o la e lava e afio le ou le mafaufau. Na te silafia pe o faafefea le ta galuega o lo o fai i lana meaalofa na avatu aumai o le mafaufau. Ia, ta atu le tatou pese lea e vae foi foe o le tatou polokalama ua o fai nei, ia ona tatou faasoa foi lea, le atunuu, ia, ia manuia lau faasausauga. O outou o feagai ma galuega, maua mai a tatou faasalalauga i malologa o vaega o le galuega o le aso, outou i ina i Ausetalia i luga o auala ma taavale, feoaiga i vaalele, a o mafai ma maua fesootaiga i luga o auala televavave e pei ona fesootai ai ma maua le tatou polokalama, matou alolofa tele atu. Maluaau puipui le alofa o le Atua i a outou femalagaaiga, aemaise foi o totonu ia tatou i inei i Amerika, o outou o fou malaga i nisi siteti ona o faamoemoega lelei o lenei foi sama i faauuga o fanau ma le tini tau manuia o tausinioga a nisi o alo ma fanau o le atunuu. Ia, ia fai malu outou faiva ma alofaina e le Atua e puipui ma leoleo lo outou soifua femalagaai. Pese lea mo tatou. Nofo toatasi ma ou mafaufau Ani ea pe moni ua e alu le toe sau Sili oe ia te au o le pele i lo'u fatu Fa'ali maia so manatu Avatu uma, avatu uma lo'u alofa O mea na sua malie ia te au ua oona Le fuga na i Sarona Ua tasi oe i lo'u nei ola Laovani ea Ua tasi oe i lo'u alofa. ia taoto e fai se moe ae le mafai. Se i saili la ulupe na ou manao i ai. Sili oe i lo penina aulo faatosina. E le galo ia te au ou foliga. Avatu uma, avatu uma lo'u alofa. O mea na sua malie ia te au ua oona. Le fugana e Sarona, ua tasi oe i lo'u nei ola. La'u hani ea, ua tasi oe i lo'u alofa. Hai ua galo ia te oe o le amataga. Lafo ane lou taula i le aliti o le moana. Atonu lava e toe liu mai, ou te nofo faatali. E le liua lou alofa la'u ani. Avatu uma, avatu uma lou alofa. O mea na sua malie ia te au ua oona. Le fugana e Sarona, ua tasi oe i lo'u nei ola. Lau hani ea, ua tasi oe i lo'u alofa. Lau hani ea, ua tasi oe i lo'u alofa. O le pese lea sa taina nei, ia, o se tasi lea o au pese sa tusia i totonu o Hawaii. I le matou faamoemoe e faimalaga mai ma nisi o fetu pupula foi o le atunuu e pei o le susuga ia Misiluki Sua ma le susuga ia Aniseko. O lo o faafofoga la uso ia ma molimauina aemaise foi ia si ou uso sa matou toai mai ai i Hawaii i le mafuaaga na ou tusia ai le pese lea. Ona o lou toalua ma le tulaga o le feiloaiga ma le taimi na toe tuua ai ae alu ese ma alu ese mai i le tulaga o ou i ai. Na alu lava ma lou le mautinoa po o le a le tulaga a fai i ai. Peitai ane, o lau pese lea na ou fai i lou uso, ia ua ou manao e pue. Afai e alu le tinā e toe foi mai, e fai ma pine faamau. Na ala e ala ai ona ulutala le pese avatu uma. O le alu ese, na alu ese lava ma aveese uma lava mea uma lava sa ia te au. O lou mafaufau, o lou alofa, o mea uma lava. Na alu ese, malaga mai ma ia, a o ou i ai i Hawaii. A ou toe tilotilo la i le faitua o le mafutaga, o i ina lava e faamaonia ai lau tala lea na fai atu nei, O le meaalofa a le Atua, afai na avatu ia te oe le meaalofa a le Atua, o oe o le tagata tautala e te faamatalaina le uiga o mea, o le meaalofa lena a le Atua. Afai foi e avatu e le Atua le meaalofa ia te oe, o oe e te faatinoa foliga o mea, o le meaalofa lena a le Atua. Lea foi sa tatou talanoa nei ia Petelo ma lana meaalofa, faapena. Ae foi lau tala i tua i le pese lea, ua ou toe tago nei la ina ua ou tilotilo i ai, ou te faafetai i lou uso. Ae a tilotilo i ai i luga i ina na i ai le maata tutoalua ma Tolumaanaave me Silukisua. Le mafutaga i lo ma va feagai, o le taumategata ia. Leaga foi e muamua Mesiluki ia te au. E matua Mesiluki ia te au i le taleni. E matua foi Mesiluki ia te au i le tulaga o le toatele o lana fans po o tagata faalogologo. E matua toa lou pulou ma ou momoli le agaga faafetai. Ae ina ua outou faaofiofi mai, o le isi lea au molimau i le mea lea Samoa ou te talanoa i ai. E lelei pe a tuuaina oe ona o lou naunau i se mea e tau o se fealofaniga. A tuuaina ai oe pe te maosiosia ai pe tauleagaina ai oe, tago e, tago e tō le ipu lena, tofo tasi i ai, tofo i ai i le ipu lena. Avea oe ma mea tauleagaina, a ia maua se tauleleia mo nisi. Ia maua se ai ma se faamoemoe e te sosooina se, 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 se sootaga o se, o se filo ua motu, po o se mafutaga mafana ua fesootai. Toe tā la le pese lea na toe faafofoga lea i ai i upu, ma le uiga o lau tala na ala ai ona ou faaigoaina le pese lea, avatu uma. Avatu uma lava mea uma. O lou talitonuga, o lou mafaufau, o lou alofa, o mea uma o i totonu ia te oe, avatu, se avatu. O le a le aoga pe afai ou te nofo ma au ae le aoga mo oe? E aoga mo oe, e tatau ona o tatou taufai vaai faatasi i mea e lelei mo le isi, lelei mo le isi. Aua e te vaai faapito. Aua e te tilotilo faapito ina ua e vaai ifo i lau faamasinoga, e ala ona e alu i le mea lea ma e tosina i le mea lea leaga o la e i ai i ina le faamalieina o lou loto. Fesili, a faamalieina lou loto faafefea le isi loto? O le a le mea lea ua ou tuua i ai le isi loto? Lena. A tuuaina oe ona o se naunau i se mea lelei ma se mea e maua ai se fealofaniga, lau lui lava lea na fai atu i le vaiaso lenei nei, e le aveesea foi la e se tasi. Leaga ua ou manumalo ai, ma ua ou iloa ai le suamalie o le mea o le mo le faalogo, i le mea e musumusu mai ai le agaga ositoilalo o le Atua. Aua e te, aua te faalagolago i lou ositoilalo leaga o lau ositoilalo, e i ai lava le taimi lena e oso ai le isi ituaiga. Ae faalagolago i le ositoilalo a le Atua, e a? E le toe manatua le ananafi. E le toe faitau e le ositoilalo a le Atua lou ananafi. Na o le pau lava le mea e maua i le ositoilalo a le Atua, o le faaloaloa mai o ona aao, opo atu oe, opo atu au. Ua o ta iloa le ala e ta te toe foi ai, toe fai ai le ta fealofaniga ma le ta fesootaiga. Mea la lea, na ua ou tilotilo atu ua tuu mai e le uso le pese lea i luga o le YouTube. Ia leaga o le ma recording mulimuli lava lea ma tau mavae loa. Ma recording mulimuli lava lea ma le fetalaiga ia Tolumaanaave. Ua ou fiafia ua ou vaai atu i le celebration a Samoa lea na fai i Aukilani. Ua ou toe tilotilo atu ai i si ou uso e pele i lou loto i le meaalofa. Pei lava o le agaga o tama taaalo. E faigata ona faagalo i le isi tama taaalo sa taaalo faatasi ma le isi tama taaalo lo la taimi taaalo faatasi. Faapena le soifuaga o tatou i ai. O meaalofa a le Atua na aumai. O le mea lea ou te talanoa atu i lou atunuu, i le ma va ma Tolumaanaave, e le o se va faigofie. Afai o faafofoga mai Tolumaanaave, molimau lava Tolumaanaave i lo outou faafofogaaga Samoa, o lo ma va e le o se va faigofie. Ae pei o le mea lea, o le anava lea a le Atua na aumai ia te au. Alo pea i ai i lou uso, ma faasoa i ai au meaalofa ua avatu ia te oe. Ou te le i nanaina ia Misilukisua, Tolumaanaave, meaalofa. E oo foi la ia Aniseko i le matou malaga, leaga ua ala ona ou tautala le atunuu i mea nei i luga o peau o le ea ma le mafutaga, leaga e i ai molimau. E mautinoa foi molimau, o le molimau e faaolaina ai se isi agaga ma se isi loto o faigata na gauai i le mea lea o le loto maulalo. A o lea ua ou talanoa atu, e le faigofie o matou taimi. Le faigofie. Na e faafofoga foi ai le atunuu, na ave i luga, na oo lava i mea e le tatau ai ona oo i ai, a outou faafofoga i ai. A oo nei la ina toe ta ma na toe play molimau na o mea na, na outou fetagofi loa lea e tuu la i ai le auaunaga lea ou te tautua atu ai ma le leitio ma le faamoemoe. O le a? Taumafai lava e fofo alamea i le vausu. Taumafai lava e aumai le lē ō e i ai lava le taimi e fai ai e le Atua. Ae fai lau galuega, fai lau galuega. O le a lau galuega ma lau galuega? Lena. Aua e te talanoa i le isi uso ona o le aga o le isi uso. A ia e talanoa i le isi uso e avatu lelei e te iloa ma e manatua na faia e le isi uso, fai lena. Tuu le leaga e leai se mea a tatou e maua ai. O le tatou naunautaiga ma le tatou tuliloa, tuliloa mea lelei. Tatou manatua mea lelei. O a mea lelei na fai e isi mo tatou, po o tatou foi i nisi, viia le Atua. Mea la lea, o le pese la lea na ou taina, o le pese na faapitoa lava lena. Na sau lou toalua malaga mai i Texas i le mea e i ai le ma aiga ma le ma fanau, a ua ou oloka i Hawaii ma ou nofo i Hawaii e faatali ai nisi o fuafuaga ma nisi. Na ou record ina ai le pese lea, e pei e foliga ia te au, ua foi, ua toe foi, ua alu ese. A o le mea lea ua ou iloa, ua alu ma mea uma o ia te au. O lou alofa ma mea uma. Lea, lea na faaigoa ai la le pese lea. Avatu uma. Avatu uma lou alofa. Samoa, ou te toe fai atu. A tauleagaina oe ona o lou naunau ia fealofani lou atunuu, ua oe lava ma se toa. A maosiosia oe ona ua e alu ifo i lalo e osi le toilalo o le mo le tagata puluvaga mo le feeseeseaiga, amuia oe, amuia lava oe. Misi Luki Sua, tolu maana ave, ia, ou te talitonu e i ai ia vae o tala. O le matagi foi e i ai lava le mea e toa i ai. Afai e toa ane i ou tafatafa ma e faafofoga i upu o ou tautala ai, avane lava i le atunuu i se isi pese o totoe i lou lima tusitusi, le faamaoni o le tamau na o ta osi feagaiga ai ma o ta fusifusi ai, ma e fai mai ai ia te au, ta o i le Atua e faamagalo faatasi taua. Le atunuu, o mea ia e tautala i ai faaeteete ma tautala i ai Sagala, e le o ni mea faavae se savili. O mea e na faavae i manua, o mea e faavae i fao ma tao, sa i lou ulu, sa i ou lima, sa i lou tino, sa i lou fatu, na oo i lou fatu. Ae na faapupula ai i ina e le Atua le matagofie o le moleloto faamagalo. Na faapupula ai i ina e le Atua, lele ua ou vaai atu i lou uso. Matagofie le mo le tagata e tu e molimau i le lelei o le Alii. Misi, tolu maana ave, o ou māmā na. O a ou faitua o loo faitau ai tagata ma fai mai o oe o le a ma le a, fiafia e faitau le tusi a le aposetolo i Nuuese. A o e tamaitiiti, sa e faia mea faatamaitiiti. Ua e tagata matua i le talalelei, o le upu faamalosi a lou uso atu i nei i Amerika. Uso, o le vai lea na ou fai atu ia te oe e te sau ta te inu ai. E oona. Tolu maana ave e oona. Vaai afai ua amata i lou aiga le oona, lea ou te fai atu e faapena foi ia te au. Ua oo lava i lou aiga ua oona. A ia e i manatua pea a tatala sa fai mulinuu. Na ta o ai i ina, ta opoopo ai ma ta fusifusi ai, a o faafofoga ifo le Atua i ta upu. Afai e finagalo le Atua e fai taua mea faigaluega mo ia ma lona finagalo, atonu o le uiga lena o lou tu mai i luma o le atunuu i le molimau o le celebration tea nei, ma e molimau ai e lelei le Atua. O ou māmā na, alofa ane le Atua. Afai ua fai le Tusi Paia ma uō, ua fai le Tusi Paia ma fale pei o la Tavita ou te nofo i le fale o le Alii i aso e tele lava, alofagia e le Atua. Lau pelu faaleagaga ua e tauina ai. Lea foi e tapena, le a se finagalo o le Alii mo meaalofa ma taleni, ia atonu o le a i ai nisi tapese foi e sili atu ona lauga aoga mo le atunuu. Ia manuia Samoa, le faasausauga ma le maimoa aemaise o le faafofoga, ia lena. Lea foi ua outou molimauina se tasi foi o toe ulutaia o le atunuu i lana foi meaalofa. Ua tiga ona ta lagona e le tatau ona ta alu fua ta te fia fai mea malie e ese lava le meaalofa a Petelo ia. Se e aoga meaalofa eseese e fau ai se faamoemoe lelei e tasi. E aoga. O le aoga ia. Ia vaai la lea ua te i ua ta malie atu ai, a o ta ita e le o se tagata malie. Te i ua ta malie atu ai. Taua le mo le galulue faatasi. Taua le mo le lagolago e le isi o le meaalofa a le isi. Leaga o meaalofa eseese na faia e le Atua e aoga i le faamoemoe tasi o le a? Viiga o le Atua. Leai lava se isi mea, lou uso e, lou atunuu e, leai lava se isi mea. A oo la ina faamanuia le Atua i lau auaunaga ma lau tautua ma lau meaalofa, ia lena, o le mea le iloa la lena e le iloa mai lava e tagata le mea lena. Na o oe lava. O le faamoemoe laualuga lena, a o lau lui foi lena. Outou o tupulaga pepese o le tatou atunuu, to lava lou pulou. Matagofie o outou tusitusiga ma outou fatuga. Matagofie le feau o lo o momoli mai i a outou lauga pese. A o le upu lea ma le lui lea a lo matou lou ma le matou fuata, mata mai lava i fetu pupula matutua o le tatou atunuu i pesega ua oo lava i faifeau ma tulaga uma. O lau lui la lea o le a avatu. Vaai lo outou fealofaniga. Fealofaniga o le isi tamapese i le isi tamapese, a uso i le isi tamapese, le pese i le isi tamapese, se soia tou te o i le Malo. Ia o i le Malo o meaalofa a le Atua. Fiafia, a e faalogo atu o manaia le usu mai e le isi taulealea po o le isi afafine o le isi utuafafine, lau pese, fiafia. Aisea? Leaga o le meaalofa a le Atua na aumai e faasoa, fetufaai, galulue faatasi, faapupula faatasi. A o le faamanuiaga o lou loto tatala ma lou agaga e te fiafia e faasoa, ia lena, e le sau alu fua i, e le faapea o le toto atu le ulu ae fua mai ai fua le aile pe fua mai ai fua le magooka po o le a se isi mea. Leai. Fua mai lava ma e iloa e oe le matagofie o le tali mai a le Atua, ia, i le faamaoni o lou loto. Manaia ia faatalofa atu i nisi o le tatou atunuu ua mafuta mai, ou te talitonu ia ua le masino le toatele o outou o molimauina le tatou polokalama, aemaise foi o lenei aso. Ia, lea e fai mai isi, o fea mea ua alu ai le toeaina? Ia atonu o lea faatoa outou mafuta mai ua outou silasila mai e le o nofo atu i isi o tatou tama, ia o le uso foi. Ia, o lena, o le tama la i luga o le mauga o Isa. O lenei ta te le iloa po o fea tonu le mauga o Isa. O lo o i ai le toeaina ma sana mea faasee. Ia, o lea fai mai le toeaina o lo o malulu lava le nofoaga o lo o i ai. Ia, tatou tatalo faatasi mo Petelo, ia alofagia e le Atua. Ia, o le a foi le aso e toe taliu mai ai le toeaina ma toe fai tatou tala malie, ia ma avatu foi, ia o lena ua ou faamalamalama atu ma fesoasoani atu i le faafofogaaga a le tatou atunuu. E iloa foi e tatou ave le faaaloalo foi ia te ia, ia ma lana foi meaalofa. Leai lava se isi o tatou e le i ata i fale ai tua Petelo, pe pepelo, pe moi, pe a, ia ae tasi lava le mea lea tatou te iloa ai o se vailaau aoga lea e fanau mai i lana meaalofa, o le ata ma le faafiafia. O le tulaga lena o le tatou mafutaga foi la i le aso ia te outou o lo o fesiligia mai po o fea o i ai le toeaina, ia o lena. O le a oo mai lava le toeaina, ia tatou fesili lea i ai ae se i faamatala e le toeaina pe tutusa lau tala lea e fai atu, ia ma se molimau a le toeaina. Pau lava le tala a le toeaina, malulu tele le oganuu le la i ai. Ia, Taavao, ia afai foi o e faafofoga mai ma maua mai le ta polokalama masani o lenei vaega, ia matou alolofa tele atu mo oe le uso, le faafofoga mai le atunuu, ia, ia agalelei le Atua i faigamalologa aemaise foi nisi fuafuaga taua o feagai ai, ia tuli ia aoina pea e le Atua ia lou soifua ina taimi foi e taliu mai ma toe maua mafutaga. Ia, be safe, brother. Alofa tele atu mo oe, Faatuli Faatonu ma le tatou leitio. Ia, o le tatou polokalama lava lea ua agai atu 22 minute tea i le itula e 5, o lo o susulu malosi lava le la i nei i California nei, i Long Beach, le mea o lo o i ai le tatou nofoaga autu. Ia, o lo o solo lelei foi e ui ai ina vevela le la, ia, a o lo o pai malu mai pea le agiagi malie mai o le savili. Tulaga o le tatou auaunaga ma le tautua aemaise foi o lenei aso ma ona faiva ma tiute, ia, talosia ia o saogalemu ma manuia mea uma i le agalelei faasoa o le tatou Matai, leoleoina lo outou soifua ma lo tatou ola i luga o ala o lo o feagai ai outou i nai Niu Sila ma Ausetalia. Se malo mafuta, tilotilo atu lava ma le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Ia, e ui lava na i ai tou leitio faasalalau i ina i outou itulagi, ia, a o lea lava tou te le o tuulafoaiina foi le taumafai atu o le auaunaga i inei ia matou i Amerika. Ia, o lea lava e vaaia lo outou taupati ma lo outou lagolago. Ia, e le laitiiti lea faaaloalo tele ma lea lagolago tele i o matou loto ma mafaufau. Malo, faafetai, faafetai fai atunuu, ia, faafetai foi faaeaea taumafai, ia, i le tulaga o le auaunaga a lau leitio atu i nei Amerika. Ia, fiafia foi le agaga o le tatou atunuu ina ua mau tala taliu manuia o le tatou tina Palemia i lo tatou atunuu. Ia, o le isi foi tala fiafia sa fetaui lava le taunuu atu o si o tatou tina taitai, ia, ae lafo loa le taualuga o le faamoemoe o le soalaupuleina o aai o finagalo ma taofi foi o le Palemene, ia, e ala i le faigamalo ma le agai o le Malo, ia, i lana tauaofiaga sa talanoaina ai lana Tala o le Tupe ma tulaga uma foi, ia, o le agai i luma o le faigamalo ma le tulaga o le tatou atunuu. Ia, tatou te taufai tofu talitonu o le taunuu manuia o le tatou tofi taitai ma le tatou tuafafine ma le tatou tina Palemia i lo tatou atunuu ma le saogalemuina. Ia, o le tali lea o tatou tatalo sa ave i le Atua, ia, a o toesea, aemaise taimi le faigofie i le tele o mea e tutupu mai atunuu i fafo, ia, aemaise foi o le matamataita o le faamai, ia, ma faiga eseese uma le tiapolo o lo o leo, o lo o taamilomilo lama lepeti lava i mea uma. A o le faailoga la o le taunuu manuia o le Palemia i Samoa, ia, o le faailoga lea o le tali o le Atua i a tatou tatalo, ma e viia ai le Atua taitai malaga. Ia, talitonu foi ua fiafia le tatou atunuu, aemaise o le faigamalo ma le tatou Kapeneta foi ma le Palemene, ia, ina ua toe vaaia lona tino i totonu o le Maota Fono, ia, ua fetaui lava lona taunuu atu, ia, ae taualuga loa le faamoemoe autu o le Kapeneta ma le Palemene a le atunuu, ia, i lana tauaofiaga mamalu e pei ona i ai. A ua foi tala fiafia i le gasologa o le Tala o le Tupe, ia, aemaise foi o tulaga ua pasia ma tulai mai, o le Atua e foi ai mea uma Samoa. Foi lava i le Atua mea uma, leaga o lea lava e tiu folau le Atua ma tiu taitai le Atua i lou sa folau, ia, i lau faigamalo ma lou atunuu. Tatou fiafia faatasi ai lava, ia, i molimau logo lelei, ia, o le Tala o le Tupe ma le faamoemoe o lo o i ai le faigamalo, ia, mo tagata lautele. Ia, vaai lea i ai. E tatou te o lava, e tatou te iloa lava, lea ua fai atu o le upu filemu lava e liliu ai le ita. O le a le maemae maemae ai, o si au agiagi lemu lava e papa lava, e te tilotilo atu lava e gaugau lemu ane lava, pei lava o le tama foi lele ua 30 kasegi, ua leai lava se isi mea, ona fai mai loa lea o lana upu lena e mulimuli mai, fia moe. Sau le upu lena e sau mai ku fia moe, a vaivai. O le tulaga fiafia lena, taliu manuia le utu foi ma le faigamalaga mamalu sa tatou vao eseese ma atunuu esea ai ia lo tatou taitai ma lana auga, lana faigamalaga. Ia o lea foi e saua lava i le va tala, ia e i ai foi nisi malaga taua ma nisi faamoemoe o le lumanai o le faigamalo, ia ona o le amanaia o tatou. Amanaia o tatou, amanaia lau taupeau ma lau pōpōfala mamao atu. Vaai, se le taua o ia mea. Afai foi la e taunuu ma malaga ma tatou mafuta fesagai, o i ina tatou te iloa ai faiga matalasi ma suiga tetele faia e le Atua i lea foi taimi ma lea taimi ma lea gasologa o lea faamoemoe. Ae tatou tatalo faatasi, agalelei le Atua ma fesoasoani mai. Sa ou talanoa analeila i le taitai o le liki kirikiti a Washington. Ia, e taua nisi lagona ma nisi agaga o le afioga foi ia Joe Pelesasa, sa ou maua i lau faalogo i ana saunoaga, e uiga i le, o le liki lea, ia, ua matua, o le uiga o le tala, ua tele tausaga o faataunuu le liki lea. Ae o le faamatalaina e le susuga ia Pelesasa foi lele, e ese le manaia o le faamoemoe o lea foi tamalii Samoa, na ia manatu lava e faaauau pea, leaga e fesootai ma le latou Samoa, o le latou aganuu faa-Samoa i luga. Ia, ou te le iloa po o toe i ai se isi sitete o tatou i inei o faia le mea lea. Ae pei e foliga mai la na o luga i Siano, o lea o lo o matagofie pea. Na ou manatua ai lea o le tausaga lea na tea nei, ia, leaga sa malaga ai le susuga ia Peniamina, o se tasi foi o uso, ia, i le, ma se tasi foi o tamalii foi iloga o le atunuu i tulaga o faafiafiaga o musika, ia, le susuga ia Jerome Gray. Ia, sa feiloai ai ma nisi foi o tamalii foi o le tatou atunuu e i ai le taleni faafiafia o mea tau fai faili ma tulaga faapena. Ae o le auga ma le autu, o le maopoopoga o le community lea luga, e faatino le latou polokalama lea tausaga uma, tausaga taitasi. O lea foi la o le a oo atu pei lava o le masina lea o le a sau nei o Iulai, ia a le o le faaiuga pei o le amataga o Aokuso, ia e fai ai la le polokalama lea, ia ma foi lele ma tufa ai loa faailoga o le liki la lea kirikiti lea e fai i luga. Ae ona o lea sa ou fesootai i le Peresetene, ae ina ua ou fesilisili i ai ma faamatala mai loa, ia ona ou fai lea i ai, ia e taua foi na faafofoga le atunuu i lou agaga faatama, na ala ai lava ona e augofie pea, ia vaai, e na o le 6 au la e finau i le taimi nei. Ae ua le avea le 6 na ma mea e vaatuia ai le agaga o le tamalii foi e uunai pea, uunai pea e le faapea ua gata tupulaga a le atunuu lalovaoa, o lea lava e tutupu ane tupulaga ma ese le taua. Taua ia o lea foi fuafuaga ma lea faamoemoe. O le isi lava itu ou te fia faafetaia, e i ai le polokalama lea ou te faitau ai i luga, o le polokalama a le faifeau. O lo o na aumaia ai ia alagaupu ma uputuu a le atunuu, ia, aua e leai lava se tasi na o Samoa i nisi o sui o le Iunivesite i Samoa o lo o molimauina o latou faamatalaina ia le tele o... A ua ou faafetai, o le tama o le tama o le Tusi Paia, ia, ae vaai la i le taua tele o lana foi meaalofa, o lana lauga faapulelaa, o lea foi la e avane se i ona toe vaai i ai i le tulaga lea, leaga e faafeagai lava mea ia. O le sei o le talalelei o le tu ma le agaifanua, o le e tapui e le aga ma le tu, ia, ma le atunuu ma le gagana, ia, le talalelei. O le fiafia la lena o lou mafaufau ou te faitau pea i ai i tusitusiga a le susuga i le toeaina, ona o le taua lana toe fafagu mai, toe faamanatu mai, na e pei sa faamatalaina i nisi mea, ia, e viia le Atua, faafetai ona o feau lelei ma le faatinoga lelei o lo o aumai ai lana faasoa ma aumai ai lana pitolaau, ia aoga mo tatou uma, e le faapito i se tagata se toatasi. Ia, o le vailiga lea o tatou meaalofa a oo nei ina o tatou naunau e faia mea e mea e viia ai le Alii ma taua mo tatou, e tatou te tofu lagona faatasi lava le agaga, leai foi se isi e augata e tu i luga i le taimi e tatou te tapena ai e o e fai se faamoemoe. Aua foi o la ua o tatou iloa leaga le mea manaia o le molemole feoeoeai, femalamalamaai, ma e faigofie ai mea uma, pe itiiti pe tele, o le a se ituaiga faamoemoe pe mamafa pe mama, e leai lava se mea e faigata, e faigofie mea uma pe afai tatou te loto faatasi ma o tatou maua le filemu e fai ai faamoemoe. Le atunuu, ia, o lea e mafuta mai nisi ma aumai lo outou faamanuiaga ma lo outou agaga lagolagoina pea ia tulaga o le tatou auaunaga ma le tautua. Faafetai. Tau ia ina ia alofagia e le Atua ia avea le tautua ma le auaunaga a lau leitio aemaise o le polokalama le mapo mai ai i fale nei, ia o fai lea ma fesoasoani tele tulaga o i ai ia lo tatou nopia i ai i totonu o lenei atunuu le faigofie, ia alofa pea le Atua, maua ia le soifua laulelei ia te outou uma, aemaise outou tama ma tina matutua, outou tama ma tina matutua, ia, masani foi na ou alu i le fale o le isi loo matua, ia, ou faatalofa foi i ai ma fia faalogo foi o mai sana tala ta faalogo i ai, ia, o le tala lava faatina e ta te lagonaina lava e mafai ona tuu maia faaaoga foi lea mo taita e pei ua ta faalogo foi taita ia i upu a lota tina ma le taimi ai ese le taua o le mo le tatala o oe, tatala lau faalogo, tatala lou mafaufau e taliaina ai foi le isi foi faleaoga ma le isi foi mafaufau. Ia na suisui suisui lava lea, fonofono fonofono lava lea, fatufatu fatufatu lava lea, fai ane lava titi, fai ane ula, fai ane laei, fai ane pale. A lona uiga o le se isi faaupu foi le upu foi lea tatou aua le tau le pua ma lafo, ia ae tau le pua ma sei. A pe tago atu o le pua foi lea ua mamae, ia sei pea la i ai lava le manogi o le pua e faifai lava nice. Ia pe tago atu foi lele o le ia na a tau ma sei, aua le toe tau ma lafo, tau ma sei. Ia alofaina e le Atua le tatou atunuu. Nei foi vaitau le faigofie lea ua tatou vaai i ai, sole, o lea e le i uma lenei tausaga a ua fia ea igoa o faamai eseese ia ua ta faalogo atu ua sau. Ia vaai e le i, afai ua le i uma tou tui, ai tatou tui. Ai tatou tui leaga lea lava e tautala mai le taua o le lelei o tui, lelei fesootaiga ma le soifua maloloina foi e ala i fomai ua ave i ai le agavaa ma le tomai. Ia, mafuta mai foi nisi o le aufaigaluega, ia malo, malo le soifua laulelei, tau ia ina ia alofagia e le Atua. Le uso foi o lo o mafuta mamao mai lava i Kuiniselani, ia malo, faafetai, faaaliga, ia malo, atonu o lena e manuia oe le uso, ia aemaise foi o lena tafa, ia ma Samoa o lo o outou nonofo aumau ai, momoli atu tele alofaaga mo outou i ina. Talosia po o mea uso o e toe aoga mo se lakapi i lenei taimi, ia po o le mea lena ua fai lau faatoaga, ia alofagia e le Atua, ia avea lou lima leaga o oe o le tama o le oso, ia o tua atu i ai le atunuu i ni asamoga aua ni toonai o le Aso Sa. Alofa tele atu, ia aemaise foi nisi o Francis Siose Salatielu, ia o Tupu Muniau, ia a Talisoa Sualii, ia Leilani Price, ia Lili Lepris, ia Talisoa Sualii, ia ma nisi o outou uma lava o lo o mafuta mai, ia o le susuga foi ia Tuiloma mafuta mai i Melbourne, ia malo le tauatai a Komisi, Komisi Tuiloma, ia alofa tele atu le Atua. Ia leaga o lea ua ta mai le pese a ia ta ia le tatou mao lea, ia toe faafogafoga mai le tatou atunuu, ia vaai foi foe o le tatou faasausauga i le tatou mao, ia ona tatou alu ai lava lea, ia le pese lea mo tatou. Every night I just sit all alone, dreaming that I see you around my home. This house needs a woman's touch and a love that I can trust. I'll caress you, give you, love you my whole life through. Oh, my darling, I'll be faithful with you my whole life through. This whole world was made for me and you. Without you, darling, I'll be sad and blue. Ooh, forevermore, I honestly, honestly love you. sun to warm you on the cold rainy days. I'll be your guiding light for the darkest night. When love goes wrong, nothing goes right, and I can't live this life without you. The thing I want most in life is to be with you. Oh, my darling, I'll be faithful with you my whole life through. This whole world was made for me and you. Without you, darling, I'll be sad and blue. Forevermore, I honestly, honestly love you. Oh, my darling, I'll be faithful with you my whole life through. This whole world was made for me and you. Without you, darling, I'll be sad and blue. Forevermore, I honestly, honestly love you. Forevermore, I honestly, honestly love you. Forevermore, I honestly, honestly love you. Ia, o le pese na a Willie Tavita fai mai, ia e maua loa i Masikamaiki e le iloa po o le a le uiga o le pese. Ia, a o le pese i lau faalogologo i le pese o pese a e faatatau i le alofa. Ia na o le susuga i le Faatonu e malamalama i ai i le gagana lea. Ia ae tasi lava la e tau loa le mea lea o le love you, ia ua faigofie ia ia Sagala, oi o la e fai mai le pese alofa. Tusa pe fai mai o la e alofa i le fee pe alofa i le... Ia ae tasi lava le mea lea ua ou iloa o le pese lea o le love song. Ia ua ala ia ua outou faalogologo la i ai e leai e iloa foi lava e Kamiki. Pau lava le mea taua ia maua le yes ia po o le no, ia tatou malolo ai lea. A fai atu loa le isi fesili ona fai loa lea o le tala a le isi toeaina, soia le fesili soo o lea e vela le aso. O le faamoemoe autu lena o le tatou polokalama foi mafuta e faatalofa atu i nisi ia Tupu a Muliau, ia aemaise foi ia Francis Siose, ia Tauiliili Etesone, ia Lanu Pira, ia Julie Lupe Scanlan, malo, malo, ia aemaise foi ia Lia Miss Sapati, ia alofaina e le Atua ia si outou faanaunau mai e tatou te mafuta pea i luga o le tatou polokalama, ia aua ia le faamoemoe o lenei aso. Malo, Agalata Matuai Faleitu Primary School. Ia, sao lelei lava. Vaai la, o lele e fai mai le tagata lea, ou te le iloa pe se tagata ia leaga o lea faatoa ou vaai atu ai lea fai mai a Miss Sapat. E sao lelei lava. O au, o lau, na ou faapea au ou te fai fale ai. I aso ia a ou laitiiti, na ou faapea au ia, ai o lau taleni lea o le fai fale aitu. Sa ou fai fale aitu ai i tua i le nuu o si ou tina i tua. Ae pau lava e fai mai le alii gata ai loa i inei i Aleipata lou fai fale aitu, aua ne i oo atu na o le mea e vave ai ona e maliu. Ae pei la o le mea lena ua fesootai faafetai ai ia Taavao, ia ua avea lona pulapula lagoto o lana meaalofa ua toe maua mai ai la au. Ia pei ua toe tau faaila atu ai foi lele le meaalofa. Ia ae i ai le fesootaiga o le meaalofa lea faleaitu ma le pese. Lea foi tatou vaai ai e alualu lava ia faleaitu o le toeaina, ia ta le pese, ta le pese. Ia pei o le mea lena faataua ai foi ia te au lenei foi avanoa ua maua ma lenei auauna foi ma le tute. Mo a tatou lea e faafofoga, ia atonu na tou maua outou ia faatoa tou maua mai le lea ou te faapupula atua. O Taavao e le o se tagata faapea e leai, o Taavao o le tagata e tele, tele le uta la i ai ma le faa, ma e tele foi lona amanaia. E iloa lelei lava e Petelo le tulaga. A o le mea lea ou te iloa i le toeaina, e oo loa i le taimi o lana meaalofa lea o le fai faleaitu, ia lea tatou te iloa, e leai ni faafale, e leai ni faleaitu foi lea e malie i le tatou auala, e tulou ia le paia o a ma a ma a ma a. E ese la lona faaliliuga e faaliliu ai e Peter mea na. A tatou faalogo la e numi faatasi lava e Peter foi lele ia tatou, ia i le faiga o mea e sua ai ma malie lana meaalofa ma lana taleni. E tatau ai la ona o tatou malamalama lelei, ia tatou te le tuuaina foi se toeaina ia i le taimi foi lele e oo ai lana upu i nisi tulaga, ia ma ia o tatou iloa o Peter lena ma lana meaalofa. Ae a liliu mai lava Peter i le tulaga foi lele i le va o ia ma tagata, o se tagata faaaloalo tele. O se tama o lo o i ai le faautautaga faaaloalo ma le tofamamao foi e na te amanaia ai mea. Ia, e pei e faatalofa atu foi i le susuga ia Tauiliili, ia Ete Sione o lo o mafuta mai, Amata Belford, malo, soifua. Talitonu o nisi o outou e mamao lava le mea o lea tou te mafuta mai ai, ia o lea lava o lo o faaalia lou, aemaise foi Amato Silivelio, ia malo le mafuta, malo le agalelei foi ma lagolago mai i le tatou polokalame. E le o toe umi foi se tatou taimi. Lea toe tulai mai ua 5:43, ia toe 17 minute ona ta lea o le itula e 6. Fiafia lava foi i tatou mafutaga ma Niu Sila i lenei aso, tatou faalogologo ai i le tala fiafia, se tasi foi o au o le atu Europa, ia o lea o le a kapitenia e le alo o tatou, le alo o Samoa. Vaai, ese le matagofie sole o le faalogo mamao atu i le mea ua oo i ai le saili mamalo o nai a tatou tama fanau. Ia, lea ua faia, lea ua kapiteni lau susuga i le Faatonu a? Kapiteni le alii lea sa maua mai nei i le tala mai Niu Sila. Ia, kapiteni i le au lea o le, ia, talitonu o le vaiaso lea o le a sau nei o le a toe tuli tatao i se fesili a le tatou polokalama ia le suafa o le alii lea, ia, ma lona nuu. Ia, ae pau lava le mea lea ua tatou tuufaatasia ai, ia, o tatou o Samoa, tatou o lona uiga o le tama lea, o le atalii o tatou, o le tama a tatou, o le uso a tatou, o le uo a tatou, ia, ma le paaga a tatou. Fiafia uma tatou Samoa, ia, i le tulaga. E oo foi i le tama lea o Tara, tiga ona i ai le pito mea uli o le tama. Sorry. Ia, ae lea ua maualuga ai lava Samoa. Ita ia a ka alu i galuega foi lea, aua o galuega a matou o galuega siisii mea mamafa. A ka alu foi ta te fiafia e fai o ta miti afu lima pupuu foi lele faaaliali ai foi lele ia maso e ui lava ona o maso foi lea ua tasi lava le vaai mai a le tagata e le o toe ila ai se isi pe a tui. Ia ae pei foi a tilotilo mai lava foi lele ia ona manatua lea o le tagata lea e sau mai le atunuu o Tarak. Vaai foi lea i ona tauau e matua pei ni tauau a se fafine. O le taua na, o le ave o le talalelei e uiga i tama fanau ma alo o le atunuu, aemaise foi la o tulaga taualoa ia. Ta te fiafia e ui ina faapea e le maua mai ai saka tupe, ae ta te fiafia foi lele ona o le tauina ai o lou lanu ma lou igoa Samoa. O i ai lava le faamoemoe laualuga o le tatou leitio o outou faafofoga mai, o le tatou vai e pei ona outou silafia pea ia tatou faasalalauga i aso fai soo, ia aua ne i galo ia te outou o lo o maua i le ofisa nei, ia aemaise foi ia le numera lea e pei ona tauina atu numera ia e faafesootai, o le 562 370 0062, 562 370 0062, faafesootai le faletua ia Soli Ulale, ia mo nisi talaaga, aemaise foi o le tulaga o le tau o le tatou vai. Toatele lava i latou ia ua agalelei le Atua e ala i lana faamalologa e ala atu i lenei vai, ia ua suiga malie ai o latou faatafagasegase ma tulaga ogaoga foi o le soifua maloloina na aafia, ia ua avea le asia e fai ma fesoasoani. O le mea lea, manatua le tatou vai, fesootai ane i le numera lena, ia po o le 951 217 6021, ia ua lava ona fesootai ifo i ai ma faailoa atu ia te outou tulaga e piki ai outou vai, ia i totonu o le ofisa nei, ia po o le faletua lena e pei ona faailoa atu, valaau i le 562 370 0062, 562 370 0062 ma Soli Ulale, ia po o le valaau mai foi i le numera lena o le 951 217 6023, ia ma faailoa atu ai le tulaga e maua ai a tatou vai, ia e pei ona i ai nei. O le isi itu taua lava e tau ona silafia e le tatou atunuu, ia o le life insurance a le tatou lava atunuu e faatautaia foi i le tamalii o le tatou atunuu ma lona aiga, ia o life insurance lea, ia a fia maua se faapupulaga atili o le tulaga foi o le auaunaga ma le tautua, ia e lelei ona fesootai ane ia le susuga ia Ratami Fatilua, ia ma le faletua ia Serene, ia mo le 971 303 4732. 971 303 4732, ia po o le 503 228 328 4649. Mo nisi malamalamaaga atili o le life insurance lea a Samoa, ia valaau ane i le susuga ia Ritani ma lona faletua Fatilua. Ia, aemaise foi o nisi o auaunaga masani a le tatou leitio, ia o lo o lagolagoina malosi le tatou polokalama, ia o le tautua lena ma le auaunaga lena ua mafai ona auina atu, ia o le lagolago mai a tatou sponsor lena e pei ona faailoa atu i le tele o taimi o le tatou mafutaga. Pei ona ou faailoa atu, ia o lo o faatauina lava le meka a le tatou leitio nei, ia aua le faamoemoe, ia a le tatou au, ia o lo o faatauina nei, e le o toe tele ni pepa o i luga nei, ia ae afai o outou silasila mai ma maimoa mai, ia o le sheet atoa lea o le pepa o lo o faatauina. Faafetai foi mo nisi ua mafai ona valaau mai, ia ma tuuina atu i ai le pepa, ia o lena i luga uma lava o le pepa lena, ia le tulaga o prices, ia mo le silafia, price muamua, ia 1,000, 2, 800, 3, 600, 4, 600, 5, 500, 6, 500, 7, 500, ia ma le faailoga mulimuli numera 8, 500. Seiina lava lea faamoemoe, ia i le aso e pei ona tusia atu i luga o le tatou aso 20 Aokuso o le tausaga lava lenei, ia a o lumanai ai le taunuu mai o le au o le fanau o le atunuu, ia o le faamoemoe lava ina ia mafai ona faatinoina le tulaga o lo tatou agalelei foai atu, ia i lima o si fanau, ia ua leva ona faaaoganase foi ma tau matui lo latou soifua i le tino, ia ona o le tauaveina o le fua o le tatou atunuu e ala i taaloga taitoafitu e pei ona faagasolo mai i inei. Le isi lea fautuaga mo le mamalu o le atunuu, ia se i tautuana lea taaloga taualoa a le tatou atunuu e faia mai i inei, omai uma tatou lagolagoina, ia vaai po o i ai nisi o fai ni ana faatauga mitiafu, ia lolomi ai le tatou manu Samoa ma le igoa o le tatou manu Samoa, ia vaai e faataugofie e lelei atu le alu o le mitiafu ia tofusia uma tagata Samoa ma le lanu o Samoa. A? O le tulaga lena, ia vaai le tulaga e tatou te lagomatasi ai i totonu o le malae, po o lau fua, ia po o lou mitiafu, ia manaia, o tatou lava nei i le community a tatou i nei i Amerika, ia o lea e auga i ai le faasalalauga lea, tautuana ma tatou, ia e lelei lava ona tatou tapuai faatasi, matamata nonofo faatasi, ma ia. Ia, ona o le tulaga lena o lea ua faamanino mai e le Faatonu ia te au, ai o nisi vaega lena o le tusi lea na aumai mai Samoa. Ia, vaai a leai le ofu Samoa, ia lolomi ai le igoa o le manu Samoa, ia e leai se mea o le a faaaoga ia tatou le logo. Aua e pei e faatulafono mea na, afai o le logo lea a le au lea e lapataia mai ai tatou e le iuni, ia e sao la e leaga e tatau ona tatou o i le faitotoa. E le tatau ona tatou feosofi i le faamalama fai ai a tatou mea. E moni lava e tele tatou i Amerika, ia ae le foi ai foi le taulima siliva ia Samoa pe a oo ina tuva i Faleolo. Ae lelei ona tatou o i ala faletulafono, ia ona manaia lea, iloa foi o tatou o le atunuu o lea o tagata o lea e nonofo nei i le atunuu e tausisia e le Tulafono ma malosi le Tulafono. O lea la ua faasao mai le tulaga lea, ia tautuana, vaai ni mitiafo e lolomi ai le igoa o le au. Ia, pe tusi ai lava na o se aeto lava foi lele, ae tusi ai le manu Samoa. Pau lava le mea ia aliali le igoa o le manu Samoa. Ia iloa le igoa o le manu Samoa. A o le logo o le tatou au, ia taumamao mai le mea e totoia ai tatou i Tanumalala. Ia, manatua o lea ua oo mai lava i nei faigatama e pei lava o le fealoa tatou i nei tulaga la ua i ai o, ia aemaise o le faigamalo fou, ia kau keke'i lava ua tutu mai faapea tatou o lea e sau Laauli e tafao ae o lea ua sau e loka atu nisi o lo o. Ae o le mea lena, o le lapataiga lena mo tatou le atunuu, tatou te o i le mea e augatasi i ai tatou. Vaai i le tatou matamataga ma le maimoaga, se tuuese ia lena mea o lou alu atu loa e vaai atu o la e faapotopoto mai Samoa e faapea o le te alu e sue se mea e te le lava faalogo. Le vaai o pepese, pese, pese a le tatou atunuu, fai le tatou pati ma le tatou po, tatou fiafia ma tapuai faatasi, na o tatou iloa lea, tau manuia le faamoemoe. O le faanaunautaiga, ia afai e mafai ona fai e tatou i inei i Amerika se isi suiga o le tapuaiga a le atunuu e lautuaina ai le tausinioga o le maso ma le malosi o tamaiti lea o le a tui i totonu o le malae, o le ala lena o le faatinoga. O le faatinoga lena. Tatou omai faatasi, vaai po o fea le mea la e i ai le tapuaiga a Samoa. Tatou o lea na ou faalogo i le tala a se tasi foi o sui o fesootai ma tulaga o tickets ma mea ia, e faapea o lo o i ai e maua tickets pau. Ia na ona tau mai lava o le pau, ia ua iloa foi le mea lena e tau o le pau, o le pau sao mai lava pau i lalo, ae tatau ona iloa foi lele e pau ae afa. Ia po o le pau foi lea faapea e pau lava alu fua. O le mea lena e tatau ona faamalamalama. O lea la ua maua le tala falatua na aumai, e pau le tau o ticket, ia ae le iloa po o le a le ituaiga pau. Ae naunau tatou e tatou te o, 2 aso, tatou o. O le isi mea lea pei ou te faalogo atu o le Aso Sa le isi aso e 2 ai aso. Ia o aso lava ia o lea e fai ai ia tapuaiga a tatou. Ia, o la e silafia e le aufaigaluega le tulaga lena i le mea e taua tele mo tatou foi ia i lea aso ma lo latou faiva alofilima feagai. Ae mo le atunuu lautele lava ia mo le silafia, taua lo tatou o e lagolago. Taua le tatou o e opogi tama fanau o le tatou atunuu ma si a tatou fua. Samoa galua, o lena, e le ese outou i Sasae, ese matou i Sisifo. Po o Manua, po o Manono, po o Apolima, po o ai isi motu, ia, po o Aunuu, ia, e tasi lava, po o Savaii foi, e tasi lava tatou Samoa. E leai se mea e tau o se Samoa Savaii, e leai se mea e tau o se Samoa Manua, po o se Samoa Upolu, po o se Samoa Tutuila, e tasi lava Samoa tatou. O le mea lea, ia, o lena, o nai fautuaga mamao ia a o tapena e fesootai mea uma ia ma le tapenaga o le tatou tali i le au, ia, ia atagia o lau tala sa fai atu i le vaiaso lea na tea nei, o le faautautaga lea i Amerika nei, ia o le faautautaga e mau ma o le faautautaga e atagia ai e ui lava ina lautele Samoa o i totonu i inei, ae mafai ona tatou faamaopoopoa le aotelega faatasi lena. Mea lea manatua ia taaloga, manatua le pepa sei lea a le tatou leitio ma nisi taumafaiga uma. O le isi mea, ia o lea e taua le tulaga o le faamuamuaina foi o le fua lea a le tatou tagatanuu e faia i inei. Ia o lena, o vaega eseese uma ia o lea e lagolago faatasia ma tutu faatasi ia i le taumafaiga o le taligamalo o le tatou au o lea e foufou nei i ai. Ia, o lena e muamua le fua, ia tatou o, po o le a le fuafuaga o i ai foi i le Komiti Faafoe o le Fua, o a ana polokalama foi ma tulaga ua faailoa i nisi ala faasalalau ma nisi fesootaiga, ia o lena, o le agaga faa-Samoa moni lena, tatou o e lagolago foi ma tatou o i e tatou te auai faatasi ia i le taimi foi o lea faamanatuga taua a le tatou community i inei. Ia, ia agalelei le Atua, tatou atunuu ma le tulaga o fuafuaga ma faamoemoe. Manuia foi ia tatou nofo ai i le tagata ma lona aiga, aemaise foi o faasinoga ma tulaga o valaau eseese, ia o feagai ma tatou. Faaiu ia le tatou polokalama foi i se taimi e le o toe mamao i se tasi foi o au pese e pei ona taina atu nei, ia e toe taina lava le pese lena, ia ona o le agaga lava i le fiafia, ia ina ua toe aumai lea mafaufauga, ia e faapena, tusitusiga a le tama Eperu o Solomona, tusia ona e pei e foliga o se faigauo a le tama ma le tamaitai, ae o totonu o le lotolotoi o ona mafaufauga faatusipese, o lo o taoto ai le va feagai o le Atua ma Isaraelu lona nuu. Pei o se va o se faigauo a se alii ma se tamaitai. O le agaga lena, o le faamoemoe foi lena e mafai ona o tatou feaveaia le agaga taua o pesega ma tusitusiga e faaaoga i so o se mea e tatau ma se mea talafeagai. O lena, o le tatou atunuu, ia, e ao ona fai atu, e le mafai foi ona atoa se tonu ma se sao, e sese ma tele lava se aleu foi. Ae faamoemoe, lea lava e faafofoga le agaga o le Atua i taumafai ma mea uma tatou te leai se isi o tatou e taumafai ia tauleagaina. Ia, ae vagana lava ua ela se tatou vaai foi i tulaga fia matapoto o le tiapolo, ia ona ina foi e sepu ai ma mapeva ai tatou, ia a o lea ua talamea faasolo se mafaufauga ina ia agalelei le Atua, avatu i ina, aumai i inei le ala e toe foi ai tatou, ia mo le mea e silafia e le Atua ua o tatou faia le mea sili mo lona viiga. Mea lea o le tatou atunuu, ia manuia tele lava fuafuaga foi ma faamoemoega. Lea e le o toe mamao ni nai taimi, ia pe toe 3 minute ia ona maea foi lea o lau tautua e ala i le polokalama o le Mapu Maia i Fale Nei, matagofie lo tatou faamoemoe mafuta i luga o peu o le ea i lenei vaega o le aso. Ia alofaina e le Atua faamoemoe o lenei foi vaiaso ma le gasologa, aua ne i galo ia te oe le pepa lena le tatou uakafoni lena le tatou leitio, ia e pei ona faailoa atu. Ia afai e fia maua sau pepa, ia valaau mai i le numera lea i lalo o le 562 388 7795, ia po o le 310 722 2390. O ai lava e talia mai ia telefoni mo contact na e lua, ia talanoa i ai, ia i le tulaga e te mauaina ai i ou aao ia le pepa lea a le meka a le tatou leitio. Ma o le pepa ma le sei lea, ia e live ai i luga o le tatou leitio mo le silafia e le au faafofoga mamao mai ma e le mafai ona auai mai i le aso e faatino ai le sei tele lea, ia a le tatou leitio nei e pei ona faailoa atu. Manatua, lea e totoe nai a tatou pepa ia i nei i le tatou ofisa autu, ia ae valaau mai numera na 562 388 7795, ia po o le 310 722 2390. Sootai mai i tatou numera na, ia ona maua ia o isi malamalamaga atili ia o le tatou sei tele lea. Manaia faailoga aua ne i misia ia te oe, ia le iloa pe te i ua laki ai i ina, maua ai lau ticket, maua ai lau meaalofa mo le fanau, ia ma nisi lava mea e te ai ai i le faleaiga i lena foi vaitau o le taaloga ma fuafuaga uma e pei ona atofa ma fuafua nei, ia talosia ia le alofa o le Atua ia tau manuia. Ae o le faaiuga o le tatou polokalama i le aso, ia le atunuu e, ia sei ane ia i lou taliga ia tulaga o le auaunaga ma le tautua. Afai ua le manino foi se vaega o le faapupulaga ia i lou finagalo, ia matou te asuasu atu lava ia vai malu i puega, ia agalelei le Atua, ia ma ia faapea foi ona faamalamalamaina pea e le agaga o le Atua le uiga o upu ma tala, ia ma le faanaunauga o le loto ina ia tatou maua se mafutaga femalamalamaai, ia ma saga viia ai le Matai. Faafetai tele lava mo outou uma lava o mafuta ma lagolagosuaina le auaunaga a le tautua a lau leitio faasalalau mai Amerika nei, ia aemaise lau polokalama faapitoa o aso lulu taitasi e pei ona i ai le aso. Mapu maia i fale nei, maua ai le fiafia. Mapu maia i fale nei, e toe faafoi ai lagona ma manatu i le mea e maua ai le nonofo filemu o le atunuu o Samoa, o le atunuu e tausi Atua ma talitonu Atua. Ia, o lau faafofogaaga le atunuu e, ia faamanuia tele le Atua. Mai mauga tetele seia oo i mauga iti, aufaigaluega totofi foi ma le mamalu lautele, ia o i latou uma e taua o le au mautofi, ia agalelei mai lo tatou Tapaau Sili. O la matou tala lea, ia taliu foi le la o lo matou vaa, ia manuteleina lau faasausauga le atunuu e. Soifua ma ia manuia. Nofo toatasi ma ou mafaufau Ani ea pe moni ua e alu. le toe sau. Sili oe ia te au, o le pele i lo'u fatu. Faali maia so manatu, avatu uma, avatu uma lo'u alofa. O mea na sua malie ia te au, ua oona. Le fuga na i Sarona, ua tasi oe i lo'u nei ola. Laomani ea, ua tasi oe i lo'u alofa. Fia taoto e fai se moe, ae le mafai. Se i saili la ulupe, na ou mana'o i ai. Sili oe i lopenina, aulo faatosina. E le galo ia te au ou foliga. Avatu uma, avatu uma lo'u alofa. O mea na sua malie ia te au, ua oona. Le fuga na i Sarona, ua tasi oe i lo'u nei ola. Laumani ea, ua tasi oe i lo'u alofa. Hai ua galo ia te oe, o le amataga. Lafo ane lou taula i le aliti o le moana. Atonu lava e toe liu mai, ou te nofo faatali. E le liua lou alofa laumani. Avatu uma, avatu uma lo'u alofa. O mea na sua malie ia te au, ua oona. Le fuga na i Sarona, ua tasi oe i lo'u nei ola. Laumani ea, ua tasi oe i lo'u alofa. Laumani ea, ua tasi oe i lo'u alofa. Hello, Discover Card here to explain our cashback.